Azul fell-akent, azul fell-awen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara irkelli, ḍemɛeɣ ad tilim deg waṭas yid-wen ara d-teslem. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen. Voilà. Tagi isem-is Radio Numidya. Meɛna aṭas ur nefhim ara d acu d ṛṛadyu. Ay d-qqaren a nnger-im, ma d ṛṛadyu, ma d tagi d ṛṛadyu, ma d tagi d ṛṛadyu. Waqila nuɣal kan am zik. Ṛṛadyu-agi, neɣ la page-agi, asebter-agi-nni, ad t-neǧǧ kan i la radio. Tidwilin i d-xeddmeɣ di Radio Numidya, ad t-id-sɛeddiɣ dagi, di la page-agi n Facebook n Radio Numidya. La page Sonia Ayt Ḥmed, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ deg-s lbanan, lbaṭaṭa, akka. Ma yella d uguren i yellan gar yergazen d tlawin-nsen, uguren n tmetti, uguren n leɛceq, tayri, tuzuft, ad sen-xedmeɣ une page weḥd-s. Interdit moins de 18 ans. Ad s-semmiɣ interdit moins de 18 ans. Ayɣer? Xaṭer rwiɣ rregmat di la page-agi-nni n Radio Numidya. Medden ur ẓrin ara d acu d lmeɛna-s ṛṛadyu. Ad kecmen s axxam-iw i wakken ay d-regmen. Ay d-qqaren, nettwali-kem d tawacult, nettwali-kem deg tilivizyu. Ɛass aqemmuc-im d acu d-theddreḍ. Ur zmireɣ ara ad ɛasseɣ aqemmuc-iw. Tadwilt tban. Teẓram f acu i d-heddreɣ. Interdit moins de 18 ans, c'est interdit moins de 18 ans. Kenwi, ṣḥab moins de 18 ans yakk i d-ikeččmen, umbeɛd ad iyi-d-regmen sufella. Wilan la faute-inu neɣ nwen? Yekteb-iyi-d yiwen un commentaire, yenna-d a Sonia, jamais, yenna-yi-d xdem-itt mliḥ di lbal-im. Jamais ad tesɛuḍ wid ad kem-ittabaɛen, jamais ad tessiwḍeḍ ɣer 100 000 abonnés, neɣ 1 million abonnés, parce que theddreḍ i wid yellan di tmurt. Ma d-iniɣ tamurt, c'est Tizi Wezzu d asawen. Tizi Wezzu, Bgayet, Bni Wertilan, et cetera. Ur d-theddreḍ ara i wid yellan di temdint. Yenna-d kemmini, d yelli-s la Pointe Pescade algéroise, theddreḍ i wid yellan di tmurt, i yinesdurar. Déjà, gar wid yellan di temdint d wid yellan di taddart, yella umgarad, yella lxilaf. Amek ad d-tas yiwet yelli-s n temdint, ad sen-tehder i wid yellan di tudrin, ad tt-ttwalin amzun tṣubb-d si la planète Mars, ulac d acu tessen. Tagi d tamezwarut. Tis snat, mi ara ttmeslayeɣ ɣef tuzuft, medden ur fehhmen ara, qqaren-d tameṭṭut-agi ur tettsetḥi ara, ur tettneḥcam ara. Nekk d lqaya. D aselmed i sselmadeɣ, timussniwin i sseḥfaḍeɣ. Maca medden ḥesben-iyi ur ttsetḥiɣ ara, ur ttsetḥiɣ ara. Azul. Azul fell-ak a gma. Madame. Yusef, lɛeslama-inek a gma. Aseggas ameggaz fell-am. Ula d keččini, yennayer aseɛd amerbuḥ, aseggas amaynu amerbuḥ daɣen. Nekki d Yusef deg Uqbu. Lɛeslama-inek a gma. Yusef deg Uqbu. Azul i wat Uqbu. Là, juste pour trois mots kan, c'est quelqu'un que je respecte depuis de cette chaîne, suiviɣ-kem akkit. Aṭas les insultes i nettwali à travers même. Ça m'étonnait pour une femme kabyle, neɣ pour un homme kabyle, qu'il parle au nom de Maɛtub Lwennas, neɣ au nom de Ferḥat Mhenni, qu'on aime, ad tt-insultin tiyessetmatin-nsen d watmaten-nsen. Ziɣ d am-d-iniɣ a weltma, Leqbayel en général, neɣ Leqbayel akken i sen-yeqqar Ḥmed Aberkan, c'est des vendus akk a madame. Non, mačči d Ḥmed Aberkan i s-yeqqaren. Semḥ-iyi, je vais juste corriger une information. D Muḥya, oui, oui, oui. Muḥya, Muḥend Uyeḥya i d-yeqqaren leqmayel. I t-irḥem Rebbi, i t-irḥem Rebbi. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tura iɛdawen-nneɣ, fiḥel ma nsiti-t, d ayen wwḍen lmerɣub-nsen. Wwḍen lmerɣub-nsen, c'est grave. Leqbayel d teqbayliyin ugin ad d-akin a madame. Ugin ad d-akin, on n'avance jamais. Jamais de la vie ad navansi ma s la mentalité-agi-ni ara nelḥu. Tfehmeḍ? Xaṭer Sonia-agi neɣ quel que soit neɣ tayeḍ, c'est pas, voilà, c'est pas obligatoire ad testefreḍ ma ur k-teɛǧib ara, c'est bon. Iwacu ara kem-id-regmeɣ neɣ kem-id-insultiɣ, ur yi-yeɛǧib ara au chanteur? Iwacu ara t-regmeɣ neɣ as-iniɣ wahna c'est un grand mieux que l'autre? Tfehmeḍ? Ilaq akken i s-yenna Takfarinas, ilaq ad nuɣal akk les plus, les plus, akk c'est un plus pour une autre culture. Ma s tebɣam taqbaylit-agi-ni, ma s tebɣam taqbaylit-agi ad tavansi dans le monde, ilaq ad nemqadaret. Nekk ur yi-d-teɛǧib ara Sonia-agi, neɣ ur yi-d-teɛǧib ara Fahima-agi, i tt-iḥrez Rebbi. Johnny Hallyday, jamais, jamais regmen-d Michael Jackson neɣ Johnny Hallyday. Takfarinas, imi d aqbayli am nutni, imi d aqbayli, parce que d argaz. Parce que d argaz, c'est un homme, il vit sa vie, parce que yessaweḍ-iten anda i ten-yessaweḍ, voilà, c'est normal. Bac ki k-iḥemmel yiwen, ilaq ad s-tefkeḍ l'importance. Tagi d nettat tura, madame. Ad taweḍ ad tregmeḍ Takfarinas i iɛeddan zdat n Michael Jackson d le deuxième. Iwacu ur t-id-sɛeddan ara deg la télévision? Cheb Mami yexdem un duo avec Sting, les scènes algériennes akk heddrent-d f Sting. Parce que Takfarinas, c'est un Kabyle. Lukan ad d-seknen anda i yewweḍ Takfarinas, ad iɣder la culture-agi-ni arabe. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Mi Leqbayel-nneɣ, la ɣaleb, la ɣaleb, nettmenni kan ad beddlen. Nettmenni ya Rebbi ad beddlen, ad ttixren les insultes, neɣ ur heddren ara le nom des personnes i ten-yifen. Parce que Meɛṭub akked Ferḥat, neɣ akked Mulud Mɛemmri, i s-ittzuxxun, ur sɛin ara l'engagement-agi-ni, wigi d irgazen. Ɣas ikreh gma-s, ur t-id-iqqar ara. Jamais ad t-id-yini. Meɛṭub ssneɣ-t, Dda Lmulud daɣenni ssneɣ-t. Ok? Meɛṭub yessawal-iyi tamcumt de son vivant. Dda Ferḥat yeqqar-iyi tu es ma petite sœur. Ssen-iyi. Ẓran anta nekkini d acu-yi. Ma d wigi, yerna d acu, ẓriɣ ara ma tettwaliḍ tura deg les réseaux sociaux-agi, l'internet, madame, deg le Facebook, Leqbayel-nneɣ ttɛassan kan gma-s neɣ weltma-s taqbaylit bac ad tt-xedmen d taḍsa. C'est tout. Ttɛassan gma-s neɣ weltma-s taqbaylit, bla tt-ixdem d la comédie deg le Facebook. Ih, voilà. Voilà, sɛan-tt deg idammen tura, sɛan-tt deg idammen, yerna akka ara ad ruḥen. Neqqen irgazen ur d-yewwiḍ lajel-nsen, neqqen les artistes ur d-yewwiḍ lajel-nsen. Vraiment, madame, wellah ar c'est grave. Wellah ar c'est grave, grave mliḥ, akk ya grave. Ma nniɣ-am-d grave, i la culture kabyle, c'est grave. C'est grave. Wellah lɛaḍim. Même les chanteurs, même les écrivains, neɣ même les journalistes, neɣ, wellah ar perdin l'espoir, dayen, perdin l'espoir, a madame. Les commentaires-nsen s taɛrabt, les logos-nsen, drapeau algérien. Akken i deg leḥbus, ulac wi d-ineṭqen. Ah, ulac, ulac, voilà, ulac. Bien sûr, ur d-neṭqen ara. Lukan d Double Kanon. Oui, oui. Akka, akka. Oui, oui. Ulac ula yiwen yečča-t-id wul-is ad yenṭeq. Ulac, ulac. Ẓer kan, ad d-fkeɣ yiwen wawal d amecṭuḥ, nekkini, deg la Coupe du Monde, neɣ deg la Coupe-agi-ni, l'équipe nationale, i d-banen Leqbayel, ur bɣin ara taqbaylit. Ah, madame, je m'excuse, ça veut pas dire on refuse les autres, mais cette coupe arabe-là, elle a montré tout. Voilà. Lukan yesɛa nnif, lukan yesɛa, bien sûr, lukan yesɛa nnif. C'est une fierté. Arǧu kan, c'est une fierté. Ils ont ressemblé. Rebbi, Rebbi yesbeggen-d i Waɛraben belli nutni d ulac. Fehmeḍ? Voilà, voilà, voilà. Mais les joueurs, les joueurs, asmi d-wwin la coupe, ruḥen-d, uɣalen-d ar tmurt n Lezzayer. Tfehmeḍ? Refden uniquement deux drapeaux. Uniquement deux drapeaux. Donc, keččini ay Aqbayli, tu n'existes pas chez toi, là, dans le territoire, refden le drapeau algérien, le drapeau n Palestine. Ur k-iqerreḥ ara wul-im? Steqsan déjà ma widak les joueurs-nni. Ala, ur yeqreḥ ara, ad k-d-iniɣ acuɣer. Ad k-d-iniɣ ayɣer ur yeqriḥ ara wul-iw. Xaṭer c'est de la manipulation, c'est de la provocation. Xedmen-tt akkenni, c'est une tactique bac ad tt-sekren. D'accord? Mais Leqbayel, ils sont plus intelligents que ça. Dayen nennum drapeau-nni n Falesṭin, anda ddan ad t-id-afen. Nefka-yasen ṛṛay-nsen. Voilà. D'accord? Ur nettɛemmid ara neɣli deg piège. Neẓra belli c'est une provocation. Oui, oui. Mais nekkini, ça m'étonne. Ur yumineɣ ara terfed, ad d-yaweḍ wass ad yettwarfed deg la Kabylie. Am d-iniɣ, ttwaliɣ des points, c'est incroyable. Tu vas être choqué. Non, tu vas être choqué. Refden deg la Kabylie bac kan ad kkren Leqbayel. Bɣan ad xedmen une guerre civile. Il faut être plus intelligent. Leqbayel ara d-ixedmen une guerre civile. Wallah, jamais ad tt-id-ixdem. Nutni ẓran belli Leqbayel kerhen. Ẓran Leqbayel kerhen drapeau n Falesṭin. D'accord? Donc, refden-t-id bac kan ad sekren. Bac ad tekker la guerre. Donc, il faut pas tomber dans le piège. Voilà. Et voilà, le piège, voilà. Ḥyac n Griḥa. Sfiq-asen, qqimeḍ asfayel n yergazen. Daya, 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 daya. Ad yergazen. Bien sûr, ur ttilin ara, madame, kkes aɣbel, kkes aɣbel. Ur ttilin ara, jamais ad nili yakk ɣef tikkelt. Ben voilà. Wagi, c'est mon opinion. Irgazen, irgazen, la Kabylie, jamais ad ilin. Tura ad k-refden. Thedreḍ, tura ad asen ad k-refden. Tfehmeḍ-iyi? Ulac wa k-id-iselken. Eh oui. Oui, oui. Wallah, ẓriɣ ara ma tessneḍ ciṭuḥ ad d-fkeɣ. Llan yergazen, nhedder, nxeddem, nteffeɣ normal. Tura, kul yiwen i uqerruy-is. Donc, in-as vive Tebboune, vive Cengriḥa. Asmi ara d-yilin yergazen, ad d-lalen yergazen, ara iɛeddin ad nnaɣen deg unnar, obligé ad nekkren. Eh oui. Akka, nniɣ-as i yiwen, fkiɣ-as kra isteqsiyen, c'est un ami, ufiɣ-t iḥemmel Meɛṭub, iḥemmel akk timeɣnasin-agi nneɣ, iḥemmel Muḥemmed Uharun, pris son arme. Yuɣal kan d'un côté, yuɣal ixeddem les drapeaux algériens, les photos les ministres-nneɣ. Annect-agi yakk, amek ay d-irépondi? Ayen akka Yusef qrib ad ferqen les appartements, qrib ad d-ixdem Tebboune, ad d-ifk ssuma. Ah oui, safi, deg wakal-iw, j'arrive pas un appartement alma ddiɣ d Tebboune, neɣ alma fkiɣ la voie-inu i lministre, bla ad awiɣ, ur tt-ttawiɣ ara, kul ad nesɛa deg berra. Ma ur znuzuyeɣ ara la dignité n les parents-inu nekkini. Voilà. Qqim akken, ur znuzuy ara la dignité, nutni ad awin les appartements, keččini ruḥ ad tegganeḍ daxel n tkeṛṛust. I ten-iɛin Rebbi, i ten-iɛin Rebbi, i ten-iɛin Rebbi, aya. I ten-iɛin Rebbi, widak-nni ma akka yettufan, i ten-iɛin Rebbi. Voilà. Xaṭer, mec ad tiliḍ bṣeḥ d aqbayli, ad d-tiniḍ awal-agi-nni. Ilaq ad tesɛuḍ le sang deg idammen, ma ur tesɛiḍ ara deg idammen, c'est grave. Voilà, c'est grave. Voilà. Mačči d yiwen ad tṛebbiḍ. Tura le Facebook, les réseaux sociaux, tura nniɣ-as i yiwen, nniɣ-as ki d'une page, nniɣ-as ki d vive nekkni. Tura, imi ttwaliɣ anwa yellan di lḥebs, wa sen-ttfiqen, ad d-iniɣ yiwen wawal yenna-t-id Meɛṭub. Ḥader ad k-kellxen, ad k-inin ad tt-id-nefk. Yerḥem Rebbi. Ok? Keččini ad truḥeḍ s annar, umbeɛd netta ad yeqqim. Nniɣ-as i yiwen, ceggeɛ-iyi-d une page arabe, i ireggmen atmaten-is d aɛraben. Nniɣ-as efk-iyi prix-inek, ulac iɛraben. Awa, nniɣ-as désolé, existin. Akken i telliḍ akken kečč llan waɛraben. Je suis désolé. Nniɣ-as efk-iyi-d une page arabe, ara yettakin une autre page arabe, neɣ ad iwet gma-s aɛrab. U ma t-ireggem ur k-iseɛlam ara. Ulac. Ur tẓerreḍ ara même pas keččini. Ad xedmen lkarṭa, kunwi, ad sen-sefqen, ad xedmen iḥeckulen, ad sen-sefqen. Voilà. Voilà. Nniɣ-as kunwi, la fierté-nwen, tḥemmlem ad tregmem Ɛmiruc, tḥemmlem ad tregmem Ferḥat, et vous êtes fiers. tettawim-d lwiski d Ricard, tesfitim, ara tregmeḍ weltma-k, neɣ ad tesmodifiyeḍ deg lFacebook, kečč d tagi la fierté-inek, kečč d tagi la dépendance-inek. D winna. Dans ta tête, tagi d taqbaylit. Tagi la dépendance-inek. Wa tregmem tilawin deg TikTok, atan ussan-agi ɣlint-d f tlawin-nni i d-ismontri la culture, la danse kabyle. La danse-agi, deg les pays développés, c'est une richesse. Tfehmeḍ? C'est une richesse. Tfehmeḍ? Mi kunwi ad teqqimem d iɣyulizen jusqu'à la fin de vos vies. Voilà. Voilà. Ad teqqimem d iɣyal, ur txeddmem, ur tesɛim une situation, ttɛasset kan tin ad d-ixedmen TikTok, neɣ tin neɣ d winat, neɣ ṭṭalit ad d-atin seg-wen ad tregmem, ad s-teqqarem tettnadiḍ les abonnés, tagi, neɣ tagi d taqbaylit, tagi d taqbaylit, nekkini, 32 ans, 32 ans de service, 32 iseggasen i qeddceɣ nekkini, ad d-yas yiwen ilul-d iḍelli, ad d-yini tettqellibeḍ les vues. Tettqellibeḍ les vues. Acu xedmeɣ s les vues? Uɣren akk ɣran. Tettqellibeḍ les vues. Eh oui, oui, oui. Et automatiquement, kra n win i ixedmen akk un compte, kra n win i ixedmen akk lḥaǧa, c'est les mêmes. D kečči neɣ d wayeḍ neɣ d wayeḍ, f acu i txedmeḍ keččini? I wacu? Pourquoi txedmeḍ les lives-ihi kečči? Donc, tesɛiḍ le but-inek. Pourquoi txedmeḍ des choses deg YouTube? Alors, c'est les mêmes. Nekkini d ayisneɣ. Nekk meqqar ssneɣ ad ceḍḥeɣ. Nekk aql-i d aceṭṭaḥ. Oui, je suis très content. Ḥemmleɣ Michael Jackson. Voilà. Ça fait Michael Jackson, quoi, les tu es un fou. Nekk ḥemmleɣ Michael, xeddmeɣ des vidéos Michael, ssneɣ les chanteurs, les chanteuses, ssneɣ ad ttɣimiɣ avec des gens qui avancés. Ttafeɣ des choses ur tuqiɛ ara, ur ttergameɣ wihin, ur ttergameɣ tihin, yettɛin Rebbi, bon courage. Imawlan-is ferḥen yis, lexwal-is, iqriben-is, nekk ad ruḥeɣ ad tt-regmeɣ. Sɛiɣ d acu-itt bac ad tt-regmeɣ. I wacu ara tt-regmeɣ? Ur telli deg livret de famille, ur telli, yeɛǧeb-as wakken, voilà. Voilà. Allah ibarek, neɣ nekk je suis contre kra n tulawin, swa deg Uqbu neɣ di Tizi Uzzu. Parce que yella baba d netta yessawaḍen à la chaîne 2. Voilà, anect-agi d tismin, tismin, yiwen ma fareɣ ccɣel, ur yesɛi ara d acu ara yexdem. Iḍaɛ, zeɛma ad d-tiniḍ d lɛebd i yellan iḍaɛ. C'est un homme iḍaɛ, alors d acu ara yexdem d anect-agi? Ad yeṭṭef Facebook toute la journée, voilà, ad s-txelleṣ yemma-s lqahwa, neɣ d weltma-s ma tzenz taqendurt, neɣ yal yiwen d acu, ad yergem Sonia, ad yini mut Ɛmer Ɛebdennur, neɣ ad yini mut Ḥasan Aḥris, ad yetturar deg Facebook, c'est tout. Neɣ ad yeznuzu deg watmaten-is, voilà. Ad d-inin akka, mbeɛd ma d Sonia s-tini d lekdeb ur yemmut ara, ad ruḥen ad s-inin arǧu kan, ad d-ssuffɣen ddiɛaya. Umbeɛd mi d-xedmeɣ nekk un démenti, ad d-iniɣ d lekdeb ur yemmut ara, ad ruḥen ad s-inin Sonia i d-yessufɣen ddiɛaya belli yemmut. Akka, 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 ulac, ulac d acu. Oh, d ayen i yellan. D ayen i yellan. Tagi d taqbaylit, voilà. Tzemreḍ ad s-nini Meɛṭub, aql-aɣ newweḍ ar wayen i tebɣiḍ. D kečč i ixedmen live. Semmeḥ-iyi, d kečč i ixedmen live-nni n Tizi Mɛali, xali Tizi Mɛali? D netta, d netta, madame, oui, d netta beddat. D nekki akk ya. Allah ibarek, xaṭer tettemcabiḍ. Ad s-qqareɣ netta. Allah ibarek, xaṭi, d netta, d netta. Même avant-hier, d nekki, Sonia. Wallah, ça fait plaisir, wallah. Kul ass qqareɣ-as ncallah yiwwas ad d-aliɣ deg live-ines. Ça fait plaisir. Oui, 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 oui. Nekk ṭṭafareɣ-kem diɣen, ḥemmleɣ akk ixeddim-inem, je suis très content. Voilà. Voilà. Ula d nekkini, d'ailleurs, voilà, d netta, nekk akk ya. Allah ibarek. Eh ben, justement, live-nni, aṭas ur t-nefhim ara. Ur ẓriɣ ama twalaḍ neɣ ur twalaḍ ara, ass-nni i d-hedreɣ fell-ak. Aṭas akk llan kul yiwen d acu d-yeqqar, nniɣ-asen, ilaq ad teɣrem entre les lignes, ilaq ad tfehmem. Imi truḥeḍ keččini, wagi d xali, wagi d xali, wagi d winna, c'est un message i d-tefkiḍ. Ẓriɣ, nekk ad m-d-iniɣ a madame. Ẓriɣ ad m-d-iniɣ, ẓriɣ ad m-d-iniɣ a madame. Nekk deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, d yiwen i iḥemmlen l'artistique, tout ce qui est lié artistique, deg idammen. Je suis peintre décorateur. Asmi lliɣ quatrième année, ttɣenniɣ Elvis Presley, les Beatles, les Rolling Stones, les Pink Floyd. Quatrième année, avec les preuves, avec, tfehmeḍ, Michael Jackson, je suis fan de la musique. Leɛmer rǧimeɣ yiwen, ḥemmleɣ ifennanen-nneɣ n teqbaylit, xedmeɣ l'aventure, ẓriɣ-ten-id akkit. Iruḥ-iyi ḥaca yiwen, yektib ara t-waliɣ, la ɣaleb, ttamneɣ s le destin, d Meɛṭub Lwennas, mi walaɣ tawacult-is, yemma-s, Malika, Asirem, mi xedmeɣ une aventure tameqqrant, ẓriɣ Akli Yeḥyaten, ẓriɣ Crif Xeddam, j'ai rencontré beaucoup d'artistes, Ayt Mengellat, tfehmeḍ, alors, c'est pour cela, qqimeɣ yiwet teswiɛt, corona, wihin, tihin, seyyaɣ-d tagini, Tizi Mɛali, s nniya-w, nniɣ-as Jbel Ɛli, Tizi Mɛali, xedmeɣ en direct. Yerna nniɣ-as, ẓriɣ belli Leqbayel, ih, voilà, ẓriɣ belli i teḍru lḥaǧa-yagi-nni, mais j'étais au courant, mais nekk ur tuqiɛ ara. Win i d ay-yifen, neɣ win i yesɛan l'avance xir-iw dans la vie, ay d-yini d acu i s-yif. Voilà. D acu i s-yif. Sɛiɣ axxam, zewǧeɣ, lḥemdullah, tettɛawan-iyi tmeṭṭut-iw. Voilà. Lḥemdullah. Nekk d acu i fehmeɣ? Voilà. Fehmeɣ txedmeḍ d live, i wakken ad sen-tiniḍ i lɣaci, hennit iman-nwen, mačči win yesɛan lkamira ad tt-id-ibronci. Voilà, xaṭi, nekki sɛiɣ l'objectif, lliɣ heddreɣ akked yiwen, ẓriɣ ara kuci t-id-negg akkenni, ksan-d yiwen uchanteur meskin, ur yuklal ara s-xedmen akkenni. Nniɣ-as ad ak-d-iniɣ, yyaɣ ad xedmeɣ live, ad twaliḍ Leqbayel-agi i d-tcekkireḍ akka keččini, nniɣ-as, nniɣ-ak-d win ara yewten deg teqbaylit, neɣ win ara yewten deg uqbayli, d gma-s ara t-ixedmen d taḍsa deg Facebook. Aɛrab jamais ad k-ixdem d taḍsa deg Facebook. Izmer ad k-d-ikumunti, pas plus. Ma ur k-ixeddem ara d scénario. Tfehmeḍ, ur k-ixeddem ara d scénario. Nniɣ-as, aql-i ad ruḥeɣ ad xedmeɣ une vidéo, je te donne la réponse. Yiwen amek i s-iqqar, yiwen iqqar-as c'est un fou. Yiwet teqcict teqqar-as yeffeɣ-d deg Wad Ɛisi. Yiwet teqqar-as la ɣaleb meskin, c'est un fou. Iheddren fell-i des choses. Ɣriɣ les commentaires. Leɛmer i teswiḍ lqahwa yid-i, leɛmer. Xedmeɣ live nekkini, mi walaɣ les commentaires-nni, voilà, c'est ça. I k-yerẓan, voilà l'avance, voilà l'avance de nos frères kabyles. Voilà, tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Yal yiwen le commentaire-ines à travers moi-même. Nekk après yiwet, mlaleɣ did-s deg la maison de la culture, nekk cfiɣ f la photo-ines, j'étais invité parmi Ayt Mengellat, teqqim teṭṭef aqerruy-is. Teqqim mi ulac lɣaci dayen, elle m'a demandé les excuses. Nekk ziɣen, ur k-nniɣ-as xaṭi, non, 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 je suis un fou. Eǧǧ kan nniya-inem akken, je suis malade. Je suis malade, voilà. Je suis malade. Tfehmeḍ a Sonia? C'est ça le problème. Wid i ifehmen la vidéo-nni, ula d Milud yecna fell-as. A xali, xali. D aḥbibi, ouais, voilà, c'est un ami à moi, oui. Azekka ad yili deg Uqbu, neɛreḍ-it-id ar yiwet tejmilt n Lḥusin Ukfus. Yesɛa luzzuɣ dagi deg Uqbu, ad s-rren tajmilt azekka, aṭas icennayen ad d-yasen, la radio, la TV4, aṭas ad d-yasen. Parmi l'hommage-agi. Voilà. Yelha. Dommage, ukan dagi telliḍ ad d-taseḍ ad tḥeḍreḍ l'hommage. Akken ad iliɣ di ttiɛad ula d nekkini. À 13 heures, inchallah. À partir de 13 heures. Voilà. Di lehna. Ad neɛreḍ ad t-id-nessaweḍ, à partir de 13 heures, oui. Di lehna. Lemsawal, inchallah, ad nexdem en direct dinna, deg Tifrit, deg taddart Muḥemmed. Tanemmirt-im ula d kemmini, ça fait plaisir, je suis très content. Fehmeḍ? Nettmenni kan ad beddlen tikli. Ma ṣṣeḥ ḥemmlen Meɛṭub, parce que Meɛṭub d argaz, c'est un homme. Tfehmeḍ? Kra n win i yesderwicen akka gini, kra n win ɣer tawḍem, yeɛni, par tous mes respects iqbayliyen dans le sang. Voilà, xaṭer cakk awal i k-inin Dda Lwennas. Dda Lwennas d ṣṣeḥ d argaz. Sɛat-id Nna Ɛelǧiya, Prisson Arab. Wallah ar d aya akk. Parce que aṭas, aṭas isem-agi n Dda Lwennas, win iɛeddin kan ad t-id-yini, mi win ara iɛeddin ad iwet gma-s d weltma-s. Ma ṣṣeḥ tḥemmlem Dda Lwennas, ur yexdim ara le combat f annect-agi. Il n'a pas fait ce combat pour annect-agi. Sɛat-id Nna Ɛelǧiya. Ula d netta mi yedder ur t-ǧǧin ara tranquille. Ur t-ǧǧin ara, u mazal ur t-ǧǧin ara. Voilà, voilà, akka. Akka, lkut ṣṣeḥ tḥemmlem-t, ilaq. D Sonia. Ḥaca nekk i d-yeǧǧa Rebbi deg ddunit, aɛrur-iw wessiɛ. Akka, akka. Ayen i yellan. Lmuhim, uqbel ad nkupi ihi live-agi, inchallah, azekka yiwen bonjour i yiwet teqcict i yettrespektin aṭas, aṭas, tɛawen-iyi aṭas, d taḥbibt n Ṭawes Ṛḥab, yezmer tessneḍ-tt, isem-is Sara. Sara, tettɛic deg Fransa, ad s-iniɣ aseggas ameggaz, Tfehmeḍ, yella Dya Buzidi di ɛandi, ur t-ttqadareɣ aṭas. Telḥa-d amecwar d Buǧemɛa Agraw, Maǧid Sula, aṭas, aṭas ifennanen i texdem. As-nini akk aseggas ameggaz fell-awen. Yiwen uchanteur Ferḥat Briḥi, i yellan très connu, il était accompagné par Buǧemɛa Agraw, tura yettɛici di lɣerba. As-iniɣ d tamerbuḥt, yelli-k, très longue vie pour elle. U ttakeɣ-am-d afud igerrzen. U kemmi, de toute façon, tu es une dame avancée dans la vie. Tu es une dame avancée, ẓer kan di anda tettɛiciḍ, anda ttɛicin. Alors, صافي, ur sen-ttḥessis ara, tfehmeḍ? Ur sen-ttḥessis ara, parce que mi ara trépondiḍ, yerna taɣlay lbanana, taɣlay lbanan dagi ɣur-neɣ akked 40 000, 45 000, alors, teɣziḍ. Voilà. Teɣziḍ. Akka. Tanemmirt aṭas, aṭas a Yusef. Tanemmirt-im a Sonia, wallah, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Nekkni, d acu ara d-iniɣ nekkini avant quitter le live. Nekk mačči d argam i d-regmeɣ i gad-agi i ixeddmen akka. Nekk iqerḥ-iyi lḥal, c'est tout. J'insulte personne. J'insulte personne, parce que iɛdawen-nneɣ ttaḍsan fell-aneɣ. D wagi d le message ad sen-d-fkeɣ. Le pouvoir d waɛraben ttaḍsan fell-aneɣ. Ils sont contents. Ḥekmen-aɣ s la culture arabe. Ḥekmen-aɣ s tinselmit. Voilà. Ḥekmen-aɣ, voilà. Lukan di tmurt i rebḥen, tili aql-ik tesɛiḍ amkan-ik, tili aql-ik animateur, aql-ik animateur de télé, animateur de spectacle. Akka, tura win yufan. Mais la ɣaleb, la ɣaleb. D ayen i yellan, akka. D ayen i yellan. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir-is. Ncallah yal yiwen, ncallah yal yiwen ad iseggem iman-is. Akka i s-yenna Ayt Mengellat, i t-iḍegger Rebbi s lxir. Win i yebɣan ad tseggem, iseggem iman-is. Nekkni d ayen nebɣa, ur nreggem la yelli-s n yiwen, ur nreggem yiwen. Nekkni rien que d'un témoignage, c'est pas logique ayen ixeddmen a gma, c'est pas logique du tout. Sseṣṣayen d aɛraben, d le pouvoir-agi-nni, nutni sont contents. Voilà. Mi ara ẓren ttmičča gar-aneɣ. La fierté-nsen i nutni. Nekk ur d-reggmeɣ ara wigi, bɣiɣ kan ad beddlen tikli. D aya. Ur k-ihwi wara lɛebd, eǧǧ-it de côté, ruḥ ar wayen i k-ihwan. Ar wayen ay tiliḍ à l'aise. C'est tout. D aya ara d-nini. Ttmenniɣ-awen teɣzi n leɛmer akk i Iqbayliyen, i Teqbayliyin akk, i monde entier. Voilà. Voilà, nettmenni imeḥbas-nneɣ ad ffɣen, ncallah. D ayen nettmenni. Très longue vie, madame. Bon courage. Voilà. Tanemmirt ula d keččini, ttḥadar iman-ik. Ar yeggas ad d-taseḍ, ar yeggas ad d-taseḍ ad nexdem live deg Tizi Mɛali. Ma yekteb Rebbi. Ncallah. Di lehna. Ar tufat. Ncallah. Tanemmirt a Yusef. Tanemmirt-im a madame. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik, ar tufat. Ur ẓriɣ ara ma yella tecfam neɣ ur tecfim ara. Asmi i d-yexdem live-nni n Tizi Mɛali, kul yiwen d acu d-yehder. Nekk xedmeɣ-d live anda i d awen-d-nniɣ ilaq ad tfehmem d acu d-yenna. Acuɣer i d-yenna akka? Xerṣum netta yufa-d amek ara d-yessufeɣ ayen yellan deg wul-is. Meɛna nekkni terram-t d ttmesxir, tuɣalem tettmesxirem fell-as, tettihim fell-as, tregmem-t-id irkul, ulac d acu ur s-teǧǧim ara. Cfiɣ en 2020, nekkini xedmeɣ daymen am akken i d-nniɣ ayen umi zemreɣ i wakken ad awen-d-ssiwḍeɣ tiɣri n Tizi Mɛali. Dɣa Milud, imir imir, yesnulfa-d tizlit-nni, uɣaleɣ sɛeddayeɣ-tt-id. Tura ad nuɣal ad nemmeslay ɣef wayagi d awen-d-nniɣ. Nniɣ-awen-d asebter-agi Radio Numidya n Facebook, lliɣ-t-id en 2010. Février 2010, imir i bdan medden sseqdacen Facebook. Nniɣ-as, sɛiɣ la radio, ad nernu la page Facebook, ad nesɛu lɣaci. Ok, cfiɣ tikti-agi-nni tusa-d, nexdem une réunion, y avait Tahar, Djilali, Lamia, Ḥsen, neqqim nettqeṣṣir irkelli. Nexdem-itt-id, nexdem-d la page n Facebook i wakken ad nesrusuy deg-s isallen n tedwilin lakk d inebgawen i d-yettɛeddin di Radio Numidya, akkagi i wakken ad branchen lɣaci ad aɣ-tabaɛen. Akka, c'est 2010, tleḥḥu la Radio Numidya, teqqim d radio. Umbeɛd, nuɣal asmi teɣleq la Radio Numidya, nxeddem-d tidwilin n Radio Numidya di Facebook. Acuɣer yuɣal xedmeɣ tidwilin-iw deg Facebook? I wakken ur ttruḥun ara imsefliden, i wakken ur ggulen ara medden. Akka? Dɣa, Dinna imi d-wwiɣ tidwilin n Radio Numidia ɣer Facebook, uɣaleɣ ttmeslayeɣ-d ɣef tuzuft, mačči uɣaleɣ ttmeslayeɣ-d ɣef tuzuft, xaṭer tuzuft ttmeslayeɣ-d fell-as deg wasmi lliɣ deg Radio Tis Snat. C'est la chaîne 2. Iḥemmel-itt, tḥemmel-it, yewwi-tt, tewwi-t, mlalen gar icerfan, ruḥen ar dihin, ruḥen ar dagi, yebra-yas, tebra-yas, ixdeɛ-itt, yewwet-itt. Si zik ttmeslayeɣ-d ɣef lecɣal-agi. Maca, ayagi heddreɣ-d fell-as di la radio. Asmi teɣli la Radio Numidia teɣleq, wwiɣ-awen-tt-id ar Facebook. Mi tt-id-wwiɣ ar Facebook, wid i izedɣen di Facebook, am akken i d-qqareɣ nekkini, ferɣen ccɣel, ulac akk d acu xeddmen, ass kamel di Facebook, uɣalen keččmen-d, tban-asen-d la vidéo-inu, kecmen-d i wakken ad tt-walin. Imi d-kecmen i wakken ay ẓren, uɣalen reggmen-iyi. Ah, ma d tagi d taqbaylit, ur tettsetḥiḍ ara, nekni Leqbayel ur nesɛi ara akkagi, nekni Leqbayel, nekni Leqbayel. Kenwi Leqbayel, am akken i t-id-yenna Si Muḥ Umḥend déjà, anda yewweḍ nnif-nwen ara yaweḍ lɛar-nwen. Nniɣ-t-id 50000 d abrid u ad as-d-ɛiwdeɣ. Ok? Kecmen-d ččičwanat, tagi d la faute n imawlan i sen-d-yettaɣen tilifun. D la faute n imawlan-nsen i sen-d-yuɣen tilifun, rnan-asen l'internet i warraw-nsen, i wakken ad d-regmen Sonia Ayt Ḥmed, nutni mazal abiberon ur t-ṛwin ara. Ok? Kecmeɣ-d ar Facebook i wakken ad d-afeɣ wid i yi-ḥemmlen, wid i yi-ttabaɛen. Ufiɣ-d medden ur ẓrin même pas anta nekkini. Ad ruḥen ar le musée, ad d-afen la photo-inu, ad s-inin qu'est-ce qu'elle fait tagi dagi, d anta-tt? Facebook, mačči d timerna i d-yerna, d ahuddu i d iyi-ihudd. Ayɣer? Xaṭer yeqwa le partage. Medden ttpartajin ayen yelhan, nutni partajin ayen n dir. Yerna mi cafcaq-nni izan-agi d-ikecmen tura, bloc, ass-agi-ni bloc, ur ttarraɣ i yiwen. D acu i xeddmen? Ttruḥun-d i wakken ay d-regmen, i wakken ad yi-sseɣlin. Nutni ur ẓrin ara anta-tt Sonia Ayt Ḥmed. Umbeɛd ad d-asen ad ttergamen. Wa ad yeqqar i wa, wa ad yeqqar i wa. Après, d acu yeḍran? Ilindi 2021, usant-d tɣerdayin-nni i yerwin ddunit-iw. Ha? Rnan sseɣlin ṛṛadyu-yagi akken ilaq lḥal. Nutenti i yezzuzren lekdubat. Aṭas n lekdeb i zzuzrent. Nutenti regment-iyi-d, ulac ula yiwen yenna-yasen acuɣer i tt-tregmem, qui êtes-vous? Ok? Asen fi sen-d-rriɣ nekkini, iqerḥ-iten. Sonia treggem, accah yehwa-yi. Aya, tura ad regmeɣ jeddi-s wagi, isel yiwen n leblok. Voilà, ha-t-ah. Aql-i walaɣ déjà iḍelli mi d-serseɣ belli aql-i ad ruḥeɣ, d acu d-tessers comme commentaire, si sgellin nettat ad tketteb, ad tt-waliɣ susmeɣ, mi tura, aya, ṭebbeg. Tu insultes les Kabyles. Nniɣ-awen-t-id deg isefra-inu, nniɣ-awen-t-id di tedwilin-iw, nniɣ-awen-t-id partout. D kenwi i iregmen iman-nwen. D kenwi i yewwten iman-nwen, d kenwi i yesɣeḍlen iman-nwen. Nekk, lḥemdullah, ddunit-iw xedmeɣ-tt, j'ai réussi ma vie. Sur tous les plans. Sur tous les plans. Nekk, la carrière-inu attan deffir-iw. Ma carrière est derrière moi. Ur d-usiɣ ad xedmeɣ les vues, ur d-usiɣ ad xedmeɣ le buzz, ur d-usiɣ ad aɣeɣ axxam s iṣurdiyen n TikTok, d iṣurdiyen n Facebook akked YouTube. Ok? Nekk, keččmeɣ-d ar Facebook i wakken ad xedmeɣ ccɣel-iw. Comme deg la radio Numidya, il y a un programme 24 sur 24, 24 heures i tleḥḥu la radio, tella tedwilt n yisallen, ula d isallen ma ten-id-fkiɣ, ttakeɣ-ten-id s teḍsa. Tella tedwilt n yidles, tella tedwilt n umezruy, tella tedwilt n ccḍeḥ, tella tedwilt n tsertit, llant tidwilin yakk n kullec. Parce que d la radio, ad tesleḍ i tedwilt, mbeɛd ad tesleḍ i tezlatin, mbeɛd ad tesleḍ i tedwilt, à telle heure tadwilt n flan, à telle heure tadwilt. Bṣaḥ mi d-usiɣ ar Facebook, xeddmeɣ-d akk tidwilin-iw di Facebook. Ah, rregmat. Ah, ṣṣbeḥ d apsikuluг, tameddit d ṭṭbib, ah, deg yiḍ d taceṭṭaḥt, ah, deg yiḍ d lexwan, ah, ṣṣbeḥ d akka, wihin akka. Ay d-qqaren medden akk sɛan un seul live, xeddmen-t i wakken ad netbeɛ d acu xedmen, sɛan un chapeau. Kemmini tfeṭṭen yakk, tous les moyens sont bons pour s'enrichir. Deg Facebook i llan yedrimen waqila, neɣ di YouTube, ur ẓriɣ ara. Acuɣer ihi ur yi-srebḥen ara nekkin? Ah? Imi di Facebook i llan iṣurdiyen. C'est pour ça txeddmem les TikTok ass kamel, txeddmem yakk les lives. C'est ça. Nekk, Facebook, ṣṣbeḥ ad hedreɣ ɣef lbaṭaṭa, tameddit ad hedreɣ ɣef wayen nniḍen, c'est parce que deg la radio Numidya, mi ara d-branchim ɣef 11 ad teslem i lbaṭaṭa, ad d-branchim ɣef 2 ad teslem ayen nniḍen. C'est ça une radio. Mais puisque akkagi ur nemsefham ara, rwiɣ rregmat, ay d-yessiwel wergaz, ad iyi-d-yini: "Allô, d acu lxir? Tzemreḍ ad m-d-sɛeddiɣ tameṭṭut-iw ad s-thedreḍ?" Acu yuɣen tameṭṭut-ik? Ur ẓriɣ ara acu tt-yuɣen nekkini, mkul ma s-iniɣ rwaḥ, ay d-ini qerḥ-iyi uqerruy-iw, ɛyiɣ. Mbeɛd ma d-aseɣ ad d-xedmeɣ tadwilt i wakken ad s-hedreɣ i tmeṭṭut-is d acu ara texdem mi s-d-issawel urgaz-is, ur s-teqqar ara iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Sonia ur tettsetḥi ara, Sonia ur tettneḥcam ara. Donc, qqareɣ-awen-d, aql-i deg uxxam-iw, d kenwi i d-ikeččmen ɣur-i. Mačči wteɣ-ken ɣef ufus-nwen, nniɣ-awen-d ad tkecmem bessif. Ur d-usiɣ ara, xedmeɣ-awen lmus ɣef temgerḍt i wakken ad d-tkecmem bessif. Azul a Corinne, lɛeslama, yennayer ameggaz. Yennayer ameggaz, am kemmini, am arraw-im, am yemma-m, am la famille-inem irkelli. Ula d kemmini. Ferḥeɣ imi kem-id-walaɣ, aql-ikem en direct. Ṣaḥit. Nekkini ḥemmleɣ lxedma-inem, ḥemmleɣ ayen i txeddmeḍ, ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ansi d-tekkiḍ. Ur ẓriɣ ansi d-tekkiḍ, nekkini ssneɣ ansi d-tekkiḍ. Ɛeddaɣ ansi d-tekkiḍ. Wigad n ireggmen deg-m, d wigad ur kem-nessin ara, ur ẓrin ara lemqam n jeddi-m amek iga. D wigad yettasmen fell-am, axaṭer msawaḍen-att-in, i s-yenna winat wuccen. Ini-as tihna smumet, ini-as ur s-zmireɣ ara, ini-as diri-tt. Meɛna ferḥeɣ yis-m axaṭer d taqbaylit, kemmini d taqbaylit n ṣṣeḥ. Mačči d taqbaylit yeffren deffir. D taqbaylit yesnaɛten iman-is. Ur nettugad, ur texdimeḍ ara ayen n dir. Win ur kem-neɛǧib ara, ur yeṭṭafar ara. D aya. Win mu ɛǧibeɣ ara, ur yeṭṭafar ara. Bṣaḥ win ay d-iregmen, wala rregmat-is ad s-rreɣ. Ur zmireɣ ara ad ffreɣ, ma ulac ul-iw ad yeṭṭerḍeq. Voilà, c'est pour ça kemmini telliḍ ouvert. D tagi d taqbaylit. D tagi d taqbaylit, win yellan ouvert, yenna-d ayen yellan, ur d-yenni ara ayen ulac, mačči wigad n yesnaɛten akken qqaren uglan-nsen. Kemmini tagi d lxedma-inem, ad kem-iɛin Rebbi. Tagi c'est un métier comme tous les métiers. Ihi tura d qqaren va travailler. Awal sin i d-inin va travailler. Umbeɛd quand je vais travailler, ah, je lâche tout, ad uɣaleɣ ɣer lxedma-w, ad ttrun fell-i. Čči ur zmireɣ ara, je peux plus, mačči am zik-nni. A bu snat bru yiwet. Soit ad xedmeɣ dagi i kunwi, d kunwi ay ixellṣen, d kunwi ay iɛiwnen, soit ad uɣaleɣ ɣer lxedma-w, ǧǧet-iyi tranquille, ur ttnadit ara fell-i. Akka? C'est pour ça, ça fait ccɣel am akken ur bɣin ara ad kem-ǧǧen tranquille. C'est ça. Ẓran, même wigad-nni mi am-yeqqaren imeslayen ur nlaq ara, ẓran lxedma-m telha, xaṭer ma ẓran diri-tt ad tt-xedmen ihi. Ihi ad ɛeddin ad tt-xedmen. Mačči d menwala, mačči d menwala yezmer ad ixdem ayagi txeddmeḍ kemmini. Mačči d ayen n diri txeddmeḍ, d ayen yelhan. Ma win ignen tessakiḍ, win ur nessin ara amek ara yexdem temliḍ-as, ur tenniḍ ara ruḥ ad tenɣeḍ, ur tenniḍ ara ruḥ ad tbuḍ, ur tenniḍ ara ruḥ ad tḍeggreḍ. Ad temmaleḍ akk i yiwen amek ara yejber iman-is, amek ara tsellek iman-is, amek ara tsellek arraw-is, amek ara tsellek axxam-is. Tesɛiḍ tabanant? Ass-agi heggaɣ-asen-d lbanan i tlawin yesɛan irgazen-nsen tabaɛen tilawin berra, tiqcicin i yesɛan iḥbiben, bac akken ad zewǧen, as-yin azekka ad d-aseɣ, umbeɛd ur d-yettas ara. Ba heggit-d lbanan, umbeɛd ad wen-d-mleɣ amek ad txedmem. Lḥemdullah, suref-iyi. D ccfa-inem. Tenɣa-yi tusut-agi, corona-agi-nni n useggas-agi, yeṭṭef-iyi kan di tusut, icfeɛ-am tazmert-im ula d kemmini. Ccufa-inem, ccufa-inem, ad kem-iǧǧ Ṛebbi, ad kem-iǧǧ Ṛebbi, wigad i kem-iḥemmlen, wala i warraw-im, lehlak, ncallah, ad iruḥ, ncallah, amar d aseggas-a ad teɛyu taluft ad iruḥ, neɣ ad naɣ yid-s tannumi. Voilà, d winna d ayen nuɣ tannumi, anɛam. Nniɣ-as le métier txeddmeḍ, ihi normalement di tmurt, ma mugren d argaz neɣ tameṭṭut ixeddmen d agynécologue, ihi ad t-regmen. Xaṭer di tmurt-nneɣ, llant tilawin, hant llant tilawin, llan d irgazen xeddmen d gynécologue. Gynécologue. Ihi ad t-regmen. Dagi sage-homme, yella sage-femme d argaz. Dagi yella sage-homme. Wa, yella, yella, nekkini yiwet tikkelt, ddeqs-ayagi, waḥed ṣafi, waḥed 28 ans, yella d argaz. D argaz, oui, mačči weḥd-i, llan akk medden, yeɣra leqraya-nni. Kul yiwen d acu iḥemmel ad ixdem. Xas ulamma iwala, as-inin ma ur ilaq ara, mi netta d win i yebɣa. Mi am akka m-d-nniɣ, nekkni tamurt-nneɣ, win iheddren tidet, diri-t, win ixeddmen ayen ilhan, diri-t, ilaq toujours ad s-xedmen medden ayen swayes ara t-sseɣlin. Umeɛna am akken i m-nniɣ, taɛekkazt n jeddi-m teǧhed, ur tɣelliḍ ara. Ad ɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-s, tanemmirt. Ad ɣ-d-yenfeɛ Ṛebbi s lbaraka-ines, nekkini ruḥeɣ ɣer Ccix Muḥend Lḥusin, xaṭer nekk mfaraqeɣ akked yemma mecṭuḥeɣ. Après baba interdit-iyi ad ẓreɣ yemma. Asmi teɛya taluft, ruḥeɣ ẓureɣ-d, nniɣ-as a Ccix Muḥend, ttmenniɣ ad Ṛebbi deg-k, ad iyi-tɛawneḍ ad qelbeɣ ɣef yemma, ad tt-afeɣ, bla ma llan les problèmes akked baba. Ugadeɣ. Xaṭer baba yewɛer, ugadeɣ. Iba qelbeɣ ɣef yemma, ufiɣ yemma, malheureusement, tlata wagguren seg ufiɣ yemma, yemmut baba, meɛna ur yeẓri ara ufiɣ yemma. Yerḥem Ṛebbi. Voilà, ad t-yerḥem Ṛebbi. Mais voilà, donc, ddeɛwa-inem, ddeɛwa-inem i tedɛiḍ i Ccix Muḥend, atan Ṛebbi iɛawen-ikem tufiḍ yemma-m, yekkes baba-m deg ubrid, i wakken ad tɛiceḍ kemm d yemma-m bla uguren. Voilà, voilà. Akken i tedɛiḍ i mi ṣafi nekkini ufiɣ d ṣṣeḥ, u yerna mi akken nruḥ, nufa yiwet n la famille wwin-d tafunast. Ad dawaren i lemqam-nni. Après tenṭeq tmeṭṭut n baba, tenna-yas, ayɣer akka teddawar tfunast-a? Nnan-as, axaṭer d aṭas yid-sen i tt-id-wwin. Tenna-yas, axaṭer d tacerrawt, d tawḥact, ur tezmireḍ ara ad tt-id-teṭṭfeḍ. Mbeɛd mi akken ad tt-id-dawaren, tugi. Ma aṭas ad tt-skerkirent, iba tuɣal ad tleḥḥu. Tuɣal ad tleḥḥu. Ḍewren-as-d sebɛa iberdan waqila, di tazwara-nni tugi ad telḥu, tuɣal ad telḥu normal. Dɣa ferḥen urkelli, ferḥen urkelli wigad i tt-id-iwwin, medden akk walan amek i tt-id-wwin, amek i tt-id-sersen, amek tkumaṣa tikli, tuɣal ad telḥu normal. Yuɣal yiwen ad tt-yezzuɣuren kan. Bon, qqaren Ccix Muḥend, Ṛebbi d amezwaru, netta d wis sin, izmer i yiman-is. S kra n win ay iruḥen ar dinna, yeffeɣ-it leɛqel. Voilà, yettruḥ, yetteffeɣ-it leɛqel, neɣ yettruḥu d amuḍin, neɣ yettruḥu, ttruḥun akk ar dinna, ttẓurun-t-id akk medden, ttafen ar ɣur-s, tteqqen-as akk medden lewɛadi, ttruḥun ttawin-as akk medden lewɛadi. Nɛam. Ṣafi, win ak-inin akka, neɣ ak-inin Ccix Muḥend akka, neɣ akka, wigad ad d-inin akka, d wigad ur nessin ara lǧiha-nni. Voilà. D win. Awal sin am inin d iḥeckulen d win. Tura ur ẓriɣ ara nekk tidwilin-agi akk xeddmeɣ-tent deg Radio Numidya, ad fkeɣ isalli, ad sɛeddiɣ tizlit, ad kemmleɣ. Isalli, tizlit, u ad kemmleɣ. Deg wass fi teɣleq la radio, ɣaleɣ xeddmeɣ-ten di Facebook. Je les ai séparés. Tikkelt ad hedreɣ ɣef lbanan, tikkelt ad hedreɣ ɣef umezruy, tikkelt ad hedreɣ ɣef tezlatin, tikkelt ad awiɣ les invités, inebgawen. Medden ur zmiren ara ad tebɛen, ur ẓrin ara d acu yellan. Dɣa s-qqaren tameṭṭut-agi ad txeddem kullec i wakken ad tesɛu idrimen. Ilaq ad texdem, elle touche à tout juste pour l'argent. Ur ẓrin ara belli ça fait partie de mon travail, ça fait des années i xeddmeɣ lecɣal-agi, même imi t-xeddmeɣ baṭel. D nekk i yettxelliṣen i wakken ad yi-d-slem. Zik, d nekk i yettxelliṣen i wakken ad yi-d-slen. Nekkini mačči aṭas ayagi segmi m-d-rriɣ s lexbar, si Remḍan-nni kan ar dagi m-d-rriɣ s lexbar. Mais dommage, j'arrive pas ad abonniɣ, xaṭer nekk zedɣeɣ di Fransa, ur sɛiɣ ara la carte bancaire, espèces deg ufus-iw llan. Mais ur zmireɣ ara ad nɣer ruḥeɣ bac ad ceggɛeɣ. Umbeɛd ad m-tceggɛeɣ anda truḥ. Voilà, umbeɛd ad m-d-iniɣ, yeɛni, bɣiɣ même ad abonniɣ aseggas kamel, mačči ṣafi ccehṛ. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, ɣezzi leɛmer-im. Tanemmirt-im. Aql-i serrḥeɣ-as-d, ad nɛawen la radio-agi ur tɣelli ara. Ṣaḥḥit, aql-i serrḥeɣ-as-d ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-as ad tt-ǧǧeɣ ssmana baṭel, ad slen medden, ad ẓren d acu n tedwilin yellan, d acu yellan, ma yeɛǧeb-asen ad abunin, ma ur sen-yeɛǧib ara ad ɣelqeɣ. Akkagi kan i ẓriɣ, normalement, lweqt-agi ara slen baṭel, ad d-awiɣ. Amek? Aṭas, aṭas i tɛeǧbeḍ, meɛna llan kra ur sɛin ara les moyens, la kra tugad irgazen, irgazen-nsen, ur zmiret ara. Tugad irgazen-nsen, ur zmiret ara. D argaz i d aproblème, justement. Si tmurt-iw, si taddart-iw, ttwaliɣ wigad i kem-iṭṭafaren. Si taddart-iw, aṭas n tlawin ḥemmlent ad slent, meɛna irgazen-nsent ttagin. Yiwwas tenna-yas yiwet di Lkanada i urgaz-is ad xellṣeɣ l'abonnement, yenna-yas yelha, ad m-xellṣeɣ l'abonnement, azekka ad kecmeɣ s axxam, ay tɣelqeḍ, ay teǧǧeḍ di berra, xaṭer tenna-d Sonia. Voilà. Voilà, parce que ssakayeɣ tilawin, daymi irgazen ugaden, les machos-nni, les pervers narcissiques, les psychopathes, widak ur ḥemmlen ara ad xellṣen l'abonnement, parce que ẓran tilawin-nsent ad awint tilelli, umbeɛd ad uɣalent ad izmirent i yiman-nsent. Normalement, telliḍ akked yergazen, telliḍ akked tilawin, ur telliḍ ara kan akked tilawin. Même ula akked yergazen telliḍ. Yakk. Acḥal n yergazen i d-sellkeɣ? Acḥal n yergazen i ɛawneɣ? Sslam, telliḍ même akked yergazen. Xaṭer llant tilawin timḍelmin, llan yergazen imḍelmen, ur d-neqqar ara uninat. Personne n'est parfait. Mais llant tlawin ṭellimet, llan yergazen ṭellimen. Meɛna ma akken qqaren, il faut reconnaître, il faut reconnaître. Yelha yiwen mi ara k-id-imeslay, ad d-ikcem s lxir. Ur truḥeḍ ara tebḍiḍ ixxamen, ur tebḍiḍ ara tasa d way turew. Kemmini mačči, ur kem-id-ifki ara wigad ibeṭṭun, kemm tefkiḍ wigad, kemmini d wigad isemsawayen. D wid iḥluyen, d wid, voilà. Nekk d wid i ibennun, mačči d wid i yetthuddun. Voilà, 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 dayen. Acu ad d-nini, am akka i m-d-qqareɣ. Ncallah Rebbi ur kem-yettaǧǧa ara. Ncallah jeddi-m ar ɣur-m ara yili. Ncallah ṛṛadyu-inem ad tuɣal ad teldi, ad tuɣaleḍ kullec. Mi argmat, ur sen-smeḥsis ara, ma kem-ttwalaɣ akkenni, xaṭer tehlek aṭas n lehlak. Sskeṛ-im am yali, après kem-nexṣer. Ɣer ad kem-nexṣer. Ur smeḥsis ara i wigad ad kem-ihelken. Wigad ad twaliḍ qqaren imeslayen ur mlaqen ara, ur sen-tripundi ara yakk. Ur zmireɣ ara. Tblukiten. Yemma meskint. Tblukiten. Yemma meskint, cḥal tikkelt i d-tekcem ar live ad twali rregmat-nni ad teffeɣ. Cḥal tikkelt i tehlek. Sehlakent les commentaires. Kan ma twaliɣ akkenni. Surtout asmi akken ad tettruḍ akken, lukan ad teẓri acḥal ad ttruɣ-ten ula d nekkini. Zmireɣ ara. Tɣiḍ-iyi leɛmer-iw. Tturebbaɣ-d s tnefcuc. Deg uxxam-nneɣ, ur nnumeɣ ara akk les problèmes. Di leɛmer d-ssaseɣ tiɣrit. Leɛmer d-xedmeɣ les problèmes i uxxam-nneɣ, i urgaz-iw, i umawlan-iw. Jamais. Wwḍeɣ-d ar Facebook, rwiɣ rregmat, rwiɣ lexsara, rwiɣ. Je suis obligée de me défendre. Twaliɣ, la twaliɣ acḥal n wigad mu ttrépondiɣ. Qqareɣ-as win ur neɛǧib ara lḥal ur tt-ixeẓẓer ara. Winna. Ad kecmen, ttwaceggɛen, tturebban. Voilà. Voilà, et voilà, d ayen i caca tebɣiḍ ad txedmeḍ. Akka i tella ddunit, yella wayen yelhan, yella wayen n dir, am akka am-d-nniɣ Rebbi, ncallah ad iḥareb fell-am, d ayagi i yellan. Ferḥeɣ imi kem-walaɣ, ferḥeɣ imi hedreɣ yid-m, axaṭer deg yiḍ ttwaliɣ deg yiḍ, ma ur zmireɣ ara ad hedreɣ deg yiḍ, c'est pas possible. Ma tura aql-i libre weḥd-i, zemreɣ ad hedreɣ. Ncallah, à partir n le 1er février, ad nuɣal ar tedwilin s tilifun deg uzal, am akken nella zik. Ncallah ya Rebbi, ncallah tafat-im, ncallah ad tnewwer tafat-im, ṛṛadyu-inem ad d-tuɣal akken tella. Yesselmek, surtout deg Remḍan, aṭas n tedwilin i yellan, aṭas n temzizliyin. Di Remḍan, aṭas i nesliɣ di Remḍan. Di Remḍan, wala yid-m i ttɣimiɣ. Bu theddreḍ-d ɣef kullec di Remḍan, acu yellan wigad im t-ittbaran, anmi netta d ayen yellan akk i d-teqqareḍ, ama ma d wigad i d-heddren ɣef ddin-nneɣ neɣ ɣef ddin n wiyaḍ-nni, mais c'est normal. Asmi d-ifka Rebbi, Rebbi yefka-ten-id akk ar ddunit, ɛacen-ten akk medden di lweqt-nni. Mkul yiwen yac ayen d-iceggeɛ Sidi Rebbi. Kul yiwen yesɛa ddin-is. Ilaq ad nemyeḥmal akk. Kul yiwen s ddin-is. L'essentiel s teqbaylit. Ad d-awiɣ amasiḥi ad d-yehder s teqbaylit, ad d-awiɣ uday ad d-yehder s teqbaylit, ad d-awiɣ ineslem ad d-yehder s teqbaylit. Ula d Buda, ma llan wid i iɛebden Buda, ad ten-id-awiɣ. L'essentiel d taqbaylit. Voilà, taqbaylit, axaṭer tura llan aṭas n leqbayel, même d aɛraben. Aɛraben, wigad ur nekcim ara, lakul ur ssinen ara taɛrabt-nni la iheddren, winat iheddren. Ma d taɛrabt-agi normal algéroise ssnen-tt akk medden. Mais meɛna ma par exemple ma d-ɛeddin di la télé, ma d-ɛeddin heddren s lluɣa-nni, mačči aṭas i yettafhamen. Même d aɛraben, xilla ur nettafham ara. Leqbayel daɣen, surtout tiqbayliyin-nni n zik, tilawin-a n zik, bu am nekkini, yella tigad issnen, tigad yellan nnig-iw, akin ur nessin ara ula d yiwen n wawal s taɛrabt. Leqbayel-agi yellan dagi di Fransa, akin ur nessin ara ula d yiwen n wawal s taɛrabt. Af ayɣer ur hedder, af ayɣer, ata tura même ddin, même ddin. Serseɣ ṣṣbeḥ-agi di Facebook, nniɣ-asen je dormirai moins bête ce soir. Hedren ɣef ladan. J'ai partagé une vidéo ɣef ladan. Belli mačči d D wagi diri-t. D Bilal. Nekkini skanayeɣ d acu yelhan, d acu d-yenna Rebbi. Voilà, ad yefhem win ur nefhim ara, ad yissin win ur nessin ara. Xaṭer tura ma nessen, nettẓalla, nekk ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, d tineslemt, oui, umeɛna am d-iniɣ tidet, c'est la vérité, win yebɣan ad yi-condamner, ad yi-condamner, ḥemdullah, ssneɣ win n zik. Lukan d wagi n tura ur t-ṭṭafareɣ ara. Xaṭer cfiɣ-d ddin n zik amek i ɣ-heddren, amek i ɣ-ttmeslayen wigad-nni n zik, mačči am wigad-agi n tura. Sxelfen-as akk wagi n tura yexlef. D ddin-nni n zik. D ddin-nni n zik, d winni d ddin n ṣṣeḥ. D aya. Voilà, nekkini lukan d wagi n wass-agi, ur t-ṭṭafareɣ ara. Nekk wagi n wass ur ttabaɛeɣ ara. Wallah, lukan ay Voilà, même d nekkini ma yerna beɛdeɣ fell-as. Nekk ma sen-iniɣ Rebbi-inu d Rebbi-nwen mačči kif kif, ulac, ur yefhimen ara, ɣilen ad s-kefreɣ. Mi nekk bɣiɣ ad sen-iniɣ Rebbi s i ttamneɣ nekk, d winni d Rebbi n tidet. D winna i d Rebbi la ilaha illa huwa, la sharika lah. D win. Voilà, kemm teɣriḍ, tesɛeddaḍ di l'université, teẓriḍ leqraya-nni n yiman amek tga akk d tagi n tura, même si zik yella wagi. Ala, mais y a rien à voir akked wagi n tura. Deg l'université. Ulac l'université n lakul, ddin i tabaɛeɣ tura, ur t-ḥfiḍeɣ ara di lakul. Lukan i tebɛeɣ winna n lakul, tili ass-agi twaliḍ s lximar ass kamel ur d-teffeɣ ara si tẓerbit. Tfehmeḍ-iyi-d? Ouais. Voilà. Ouais. Ḥeyya ɛla lfalaḥ, nutni am qqaren, ruḥ xdem akk ccer yellan di ddunit, umbeɛd ruḥ ad teẓẓalleḍ, Rebbi am yeɣfer ddnub-im. Yyah. Ouais. Rebbi ur d-yenni ara akkagi di Leqran. Yenna-d win ixedmen ccer, win Win ixedmen lxir ad t-yaf, ur d-yenna ara win yeẓẓullen ad t-yaf. Ulac akk taẓallit di Leqran anda i d-yenna Rebbi ruḥ ad teẓẓalleḍ ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Ulac. Llan kra n yemdanen, am akken ya Rebbi stafillah, kksen-d afus-is seg-s, yerna ad uẓumen ad ẓẓallen di Remḍan, qqaren-ak s kra txedmeḍ di Remḍan, ad k-yemḥu Rebbi akk ayen txedmeḍ aseggas kamel. Nniɣ-as ihi, nniɣ-as mi di tidet tella, nniɣ-as ihi xas ad xedmen medden ayiḍ ayes. Wallah, tuɣ yemma yumayna tenna-yi-d taɛacurt, axaṭer deg tɛacurt ttuẓumen, nekk ttuẓumeɣ zik, asmi lliɣ d nniya. Mi lliɣ di Lezzayer. Yemma imir tella mazal ur tessin ara taẓallit. Donc, aseggas-agi tenna-yi-d, voilà, d taɛacurt, nniɣ-as umbeɛd. Tenna-yi-d, nnan-iyi-d, nnan-iyi-d, xaṭer yemma ur tessin ara, d ayen i s-d-qqaren medden i tettɛawad ula d nettat. Nnan-iyi-d belli win yuẓamen taɛacurt, ad s-yeɣfer Rebbi ilindi lakked qabel. Nniɣ-as, y a pas de souci, anef-as ar qabel, ad uẓumeɣ, ad d-rattrapiɣ. Allez, ruḥet akkin. Wi ddan ad iruḥ ad yuẓum di tɛacurt, ad ruḥeɣ ad zluɣ, ad xedmeɣ ccer, umbeɛd ad yaweḍ tɛacurt, ad ruḥeɣ ad s-uẓumeɣ i Rebbi akken ad yeɣfer. Rebbi mačči d aɣellaḍ, Rebbi mačči d ḍḍalem. Akka, Rebbi yenna-d: من يعمل مثقال خير ذرة يره، مثقال شر ذرة يره. Lxir ad t-iwali, ccer ad t-iwali. Ur d-yenni ara win ara yeqqimen di lǧameɛ ad t-iwali. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Taẓallit anda teẓẓalleḍ, taẓallit, tura ma akka d-nnan, tura taẓallit ur d-tegri, taẓallit akken ttẓallan medden zik, tura taẓallit n politique. Eh, wellah ar akkenni. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas a Corinne, merci beaucoup. Taẓallit n la publicité daɣen, taẓallit n la publicité. Aya. Nekkini qqareɣ-as, nekk ḥwaǧeɣ d Ṛebbi ay yi-d-iwalin, ḥwaǧeɣ d Ṛebbi ay yi-d-iwalin, ad iwalin uẓallaɣ, ẓumeɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-iwali lɛebd, ad yi-d-iwali ttẓallaɣ, neɣ ad yi-d-iwali ttuẓumeɣ, neɣ ad yi-d-iwali d tineslemt. Non, nekk d Ṛebbi ḥwaǧeɣ ad yi-d-iwalin. Ma d leɛbad, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-walin d leɛbad. Ad sen-sneɛteɣ iman-iw d tineslemt, neɣ ad sen-sneɛteɣ iman-iw d tamasiḥt. Non, nekk d Ṛebbi ḥwaǧeɣ. Ma d lɛebd, d lɛebd kul yiwen ad t-yawi Ṛebbi di ccɣel-is. Amasiḥi d ineslem, uwday d ineslem. Nekk qqareɣ-t-id yal tikkelt. Islam yebɣa ad d-yini soumission à Dieu. Tant que tu te soumets à Dieu, n'importe quelle langue, n'importe quelle religion tɛedda. Pourquoi? Parce que tesɛiḍ la connexion d Ṛebbi, d win i d l'islam. D Ṛebbi. D aya. Voilà. D Ṛebbi, d ṣṣeḥ. Uma wigad, ma win yebɣan ad iwali d ṣṣeḥ Ṛebbi, acu d-yenna Ṛebbi, ur k-yenni ara ḥqer lɛebd. Ur k-yenni ara ḥqer win ur nezmir ara, ur k-yenni ara ḥqer win ur nesɛi ara. Ur k-yenni ara xdeɛ. U yerna ɣer ddin i d-yersen, yenna-d awal-agi. Ddin i d-yersen, yenna-d awal-agi. Ihi ṣafi ya Ṛebbi, stafirllah, ihi yeɣleḍ imi i d-iceggeɛ. Yak d les prophètes-ines netta akk i d-iceggɛen ar ddunit. Ihi ṣafi yeɣleḍ. Voilà. Ay, dagi justement ara d-akin medden. Dagi ara d-akin medden. Lukan Ṛebbi ur iḥemmel ara lɛibad-is, ur ten-id-ittak ara ar ddunit. Iceggeɛ-d Brahim, iceggeɛ-iten-id akk. Widak akk ad ruḥen ar tmes. Muḥemmed i yuɣen 10 tlawin, yerna yessefsed tilawin n ddunit merra i yellan lweqt-nni, winna s-d-yelli tawwurt n lǧennet anda i s-yebɣa, anda i s-yehwa ad yekcem. Ah, tagi ur tt-id-yenni ara Ṛebbi. Kul yiwen gar-as d lfeɛl-is. Kul yiwen gar-as d lfeɛl-is, lǧennet deg ufus n Ṛebbi i tella, netta i yeẓran umi ara tt-imudd. Voilà. Netta i yeẓran anwa ara ikecmen, anwa ara yeffɣen. Lǧennet deg ufus n Ṛebbi i tella. Nekkini tabalizt-iw thegga, abrid ar tmes yenǧer, ayen nniḍen ur cliɛeɣ ara. Yerna nniɣ-t-id wa s-d-ɛiwdeɣ ass-agi. Ad ttwameḍleɣ, ur ḥwaǧeɣ ara lekfen-nni-nsen. Les fantômes. Ḥwaǧeɣ taqendurt n Leqbayel. Lekfen-iw d taqendurt, d amendil, d lfuḍa. Keffent-iyi s lkettan i ttlusuɣ. Voilà. Nekk Ṛebbi ad t-qableɣ akken bɣiɣ nekk, mačči akken tebɣam kunwi. D aya kan ara d-iniɣ. Yesselmek, arraw-iw weṣṣaɣ-ten, tura aql-i nniɣ-t-id live, wa ad as-d-ɛiwdeɣ, chaque fois qqareɣ-t-id. Ad ttwameḍleɣ s tqendurt n Leqbayel. Ur ḥwaǧeɣ ara lekfen-nni acebḥan ɣef uqerruy-iw. Nekk ar tmes ara ruḥeɣ, tiwekkiwin yax ad ččent lkettan-nni, ad iruḥ kullec. Ḥwaǧeɣ taqendurt n Leqbayel, c'est tout. Lfuḍa. Ɣummet-iyi s lfuḍa. Ma couleur préférée, c'est le rouge. Mḍlet-iyi en rouge. Stop et fin. Ha-t-an ihi. Ad m-yerzeq Rebbi ṛṛeḥma di ddunit-im, am yernu tayeḍ di laxert-im, ncallah, am akken i d-nenna lǧennet, neɣ lǧennet deg ufus Rebbi yellan. Mačči deg ufus n lɛebd. Ma d lɛebd d ṣṣeḥ, yella lɛebd am yefken lǧennet, yella lɛebd, yiwen am yefk lǧennet, 10 am fken lǧihennam, ça c'est sûr et certain. Akka. Meɛna, ḥemdullah, deg ufus n Rebbi, d netta i yeẓran umi ara imudd. Subḥan. Ihi akka ad kem-ǧǧeɣ a weltma, ḥemdullah imi ur kem-yuɣ wara. Ferḥeɣ imi d-mlaleɣ yid-m. Ncallah am yefk Rebbi lqudra, am yefk Rebbi lkuraǧ, am yeṭṭef Rebbi afus, ncallah. Ad ihdu Rebbi imdanen, ad ihdu Rebbi irkelli, d ayagi ad d-nini. Amin, ṣaḥḥit. Akka i ǧǧiɣ-am lehna, ihi, ṣaḥḥit. Ar tufat, ruḥ di lehna, Corinne, ass ameggaz ula d kemm. Nɛeddi ar isawalen nniḍen, kiki, srid. Am akka i d-nniɣ, yat tasawet, la page Radio Numidya, Facebook, Facebook, ilaq ad d-iniɣ Facebook. N Facebook, ad tt-ǧǧeɣ i yinebgawen, i tezlatin, i tedwilin, ma yella d acu. Allô. Ya ɛemri. Fatiḥa, azul, aseggas ameggaz. Ay, yesselmek, iṭwel Rebbi ɛemrek, ncallah, ad kem-yessefreḥ Rebbi, ad kem-tessefreḥeḍ kul yum, yessiɣzef Rebbi leɛmer-im. Yesselmek, tebɣiḍ ad d-tsekneḍ iman-im neɣ ad nwali aplafond? Aql-i sekneɣ-d ciṭ iman-inu, i twaliḍ kan, ay tɛekkdeḍ anta i d Fatiḥa. Tura ttixreɣ akka. Ttwalin-kem-id irkelli. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ a weltma ɛzizen, wellah ur ḥemmleɣ ara ad kem-waliɣ ma tiliḍ terfiḍ, testehlakeḍ-aneɣ. I leɛnaya-nnem, nettekkes-d ar ɣur-m bac ad n-tekkseḍ lxiq. Ça me fait vraiment très, très mal bac ma kem-waliɣ akken tzeɛfeḍ, surtout f tigekan d wigad i yestahlen meqqar ad tzeɛfeḍ. Iruḥ ṣṣut-im. Allô, allô. Allô, allô. Iruḥ ṣṣut-im a Fatiḥa, ur m-d-selleɣ ara. Allô. Ulac Fatiḥa truḥ, ad neɛreḍ ad s-nɛiwed. Ad nɛiwed acu i yeḍran akka. Ulac Fatiḥa. Ssarameɣ ad d-tuɣal Fatiḥa, ulac la connexion. Ay, ay, ay. Ur ẓriɣ ara kan nekkini ma yella ṣṣut-iw, tsellem-as-d i teffeɣ-d akken ilaq neɣ ala. Azul, lɛeslama. Allô, allô. Azul fell-ak. Oui, azul, lɛeslama-inek. Ḥḍireɣ ara ma d nekk. Azul, Ǧilu. Azul. Aywa. Ǧilu Ṣfayḥi. Adda iruḥ. Ad nwali lui-même. Lui-même. Ad nẓer. Ǧilu Ṣfayḥi iruḥ. Ad nwali lui-même ad iɛeddi. Ẓer balak d la connexion. Neɣ acu wakkagi. Nniɣ-awen donc sya tasawet, la page-agi n Radio Numidya, tenǧi Radio Numidya. Axaṭer tugim ad tfehmem belli d ayen xedmeɣ di la radio d-ttawiɣ ɣer Facebook. Ad xedmeɣ la page n Sonia Ayt Ḥmed i les rituels, akked les astuces de grand-mère. Wa ad ruḥeɣ ad lliɣ une autre page, une troisième page, ad s-semmiɣ interdit moins de 18 ans, i wakken ad hedreɣ dinna ɣef interdit moins 18 ans. Ma yella tkecmem-d, wakken ad iyi-d-teddiɣ, kunwi. Je m'excuse, réseau. Maɛlic. Réseau, Allah ɣaleb, tamurt-nneɣ, wallah, d'ailleurs, c'est difficile bac akken ad nekcem ar la radio-nwen. J'ai fait tout. J'ai essayé, wallah, à chaque fois, 10 fois, des vingtaines de fois, mais j'arrive toujours pas bac à vous joindre. Teẓriḍ la connexion n tmurt-nneɣ ttekksen-aneɣ-tt, surtout asmi d-hedren kra n, twalaḍ, ɣef lḥirak-agi, tout et tout, sneqsen maḍi maḍi lǧehd i l'internet. Bla ma nadi, teẓriḍ acu yellan. Anɛam. Ih, wallah, Rebbi kan i yeẓra, surtout anda lliɣ akka, et pourtant aql-aneɣ deg lemmas n temdint, mais malheureusement, wallah, ar txuṣṣ-aneɣ l'internet, réseau n téléphone, ur zemreɣ, wallah, ma ttaṭṭafeɣ-d atmaten-inu neɣ ad d-ṭṭfen msakit ma yeḥwaǧen. Déjà kemmini akka tura mi xedmeɣ akk les pauses. Déjà akka tura kemmini bac kem-d-ṭṭfeɣ, mi xedmeɣ akk les pauses tiqernayin, tiɣemmar n wexxam akk jerrbeɣ-tent anda zemreɣ ad m-d-sleɣ, neɣ ad kem-waliɣ, neɣ ad kem-d-ṭṭfeɣ. C'est de la gymnastique i xeddmeɣ, mačči kan d lǧambaz bac ad kem-d-neṭṭef. Ilaq ad tɣelqeḍ yakk les applications, xaṭer ma d-telliḍ aṭas les applications, le flux-nni irkelli ad iruḥ. Ah, la, la. Ça n'a rien à voir avec les applications. Déjà, nekkini téléphone-inu deg-s kan le Facebook, le Messenger, kerheɣ akk lxaluṭa-nni nniḍen. Wallah, ma ḥemmleɣ akk déjà sxent ccni xilla xilla, mi akka, réseau yesneqsen deg tmurt-nneɣ, c'est exprès qu'ils font ça u xlaṣ. En plus de ça, mačči d amodem i sɛiɣ, safi ttfiliksiɣ-d kan ciṭ akin au portable. C'est pour ça i xeddmen akka. L'Éthiopie. Ad nruḥ ar l'Éthiopie. Deg l'Éthiopie tella la 5G. L'Éthiopie, ur tettu ara l'Éthiopie-nni kat belli ddewla n, tettu ara l'Éthiopie-nni kat ɣef la nettaḍsa zik, hnayen xir-nneɣ, d Lezzayer i sen-isekksen lmedyuniya. Lezzayer i sen-yekksen akridi-nsen. Attayen xir-nneɣ, wallah ar zik, awal sin n wayen gar-aneɣ ma nettqeṣṣir d l'Éthiopie, l'Éthiopie. Tura wallah lɛaḍim lɛaṣima-nsen xir n taki-nneɣ. Ih, wala, nettwali, nettwali les photos, nettwali les vidéos. L'essentiel, am d-iniɣ yiwen n wawal, wallah. Ay wallah. L'essentiel, a taɛzizt, acu bɣiɣ am d-iniɣ, belli netturebba-d yis-m, netturebba-d s la chaîne 2, wallah ar baba deg yemma yerḥem Rebbi, la chaîne 2 gar-aneɣ. Daymen ṛṛadyu-nneɣ tebranca, daymen le volume-nnes à fond, daymen ayen ibɣun iɛedda-d. Teẓriḍ uma d les émissions n temẓabit, s tcawit, tacenwit, yerna nettḥessis-asent. Wallah, baba deg yemma yerḥem Rebbi. Ay, wallah, baba deg yemma yerḥem Rebbi. Yiwen ad yeqqim. Oui, mačči kan ala tamaziɣt, neḥfeḍ même tterbiya, netturebba-d yis, ma m-d-iniɣ netturebba-d yis, ṛṛadyu-nni c'est un membre de la famille. Ur ixetti ara H24. Zik yella ixetti waqila f 12, waqila n deg yiḍ neɣ acu, bac akken ad neṭṭes. Wallah ar nettraǧu-t. Surtout deg unebdu. Deg ccetwa cwiya, mi la neqqar neɣ nxeddem neɣ acu, mi deg unebdu, H24. Wallah ar H24. Acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ daɣ akka, weltma ɛzizen ɣlayen, tenniḍ-d belli theddreḍ-d ɣef tuzuft, ɣef tuzuft, ɣef tuzuft. C'est pas méchant. D ayen yellan. D ayen yefka-t-id Sidi Rebbi, akken d-yefka Rebbi aggur, yefka-d igenni, yefka-d lmakla, yefka-d lferḥ, yefka-d lqerḥ, yefka-d tagigat. Au contraire, s tterbiya-nni kat i ulac. Heddren normal. Yakk lɣaci heddren ɣef annect-agi, ulac ugur, ulac ula yiwen iheddren, rennun-d medden timusniwin, d aḥfaḍ i d-ḥefḍen, meɛna, ay wallah. Atan, ma yella Sonia i d-iheddren, d lɛib. Nniɣ-asen tlulem-d akk normaux. Beṣṣeḥ nekk imi d-nniɣ amek i d-tlalem, wallah lɛaḍim. D afliksi-nni i d-yefleksan. Tɛassam akk imcac d afliksi-nni i d-yefleksan, mačči d tarawt-inu d-urwen. Wallah lɛaḍim. Susem kan dɣa, susem kan à propos n yimcac, wellah ar sɛiɣ tamcict anwa tella meskint s leḥmel, anwa tt-yewtan, atan ɣlin-as-d meskint rebɛa, attan ad tessufri, tettnazaɛ, Rebbi tt-id-yefkan meskint. Susem kan. Voilà. Voilà. Wallah lɛaḍim. Wallah amcic isellek ara deg tmurt-nsen. Ḥemmlen lemḍerra, ḥemmlen ad xedmen ayen n dir. Atta meskint, atta meskint, atta meskint teṭṭes ad tettnazaɛ, hatta. Sseɣlin-as-d rebɛa meskint. Acu rebḥen tura wigad i s-ixemmen lmal i umcic, ur terbiḥ ara deg tmurt-nneɣ meskint. Ur sent-nifk tiyid, ur sent-tekkis lḥaǧa, ur ma ḥetta teffeɣ dqiqa tuɣal-d meskint deg yir ḥala tettnazaɛ. Tura 3 jours de ça. Acu rebḥen tura wigad ixemmen lmal i umcic? Wama baluk tura i lɛibad. Ad d-yas kemm ad teqqimeḍ deg uxxam, wellah ar nekkini ur tteffɣeɣ ara xila awalen. Taniyen, j'ai beaucoup de problèmes. Mais maɛlic, mačči d awal-iw ass-agi ɣef les problèmes. Mais xḍiɣ akk i ddunit, briɣ i ddunit s wayen yellan deg-s. Mais wellah, ukan ad tesɛuḍ a weltma amek i d-ttasen lmacakil. Ṭṭaq-iw yeɣleq, tawwurt-iw teɣleq, tawwurt n ccambra-inu, tiwwura n wexxam-nneɣ akk ɣelqent. Ukan ad tesɛuḍ amek i d-ttasen lmacakil. Wellah lɛaḍim ar d ad twehmeḍ. Mais wellah ma nḥerweɣ, autant que ṭṭfeɣ di Rebbi, ẓriɣ belli nekk ur ḍurreɣ yiwen. Wellah serrḥeɣ-as poids mort, nniɣ-as a Sidi Rebbi, ar ɣur-k i yi-ṭṭfeɣ. D aya kan. Subḥanu, d win ad nuɣal, llan wayen ara teṭṭfeḍ. Nniɣ-am-d yella wanda ara teṭṭfeḍ di Rebbi, ad teǧǧeḍ Rebbi ad yexdem ccɣel-is, yella wanda ara tiliḍ ur tezmireḍ ara, dayen ilaq ad terreḍ awal neɣ ma ulac. Ça me dépasse. Yella, au contraire, ḥeqq Rebbi, teẓriḍ am d-iniɣ un conseil. Teqqar-it-id jidda, yemma, ad tt-yerḥem Rebbi irkelli, mi ara sen-tessusmeḍ, itteklaṭi wul-nsen. Ma kun ad sen-tessusmeḍ, ur sen-tettarraḍ ara, ما تقيميهمش، كيما يقولوا، tout simplement ما تقيميهم. Wellah ar nihni ara yenṭerren. Parce que ma sen-tefkeḍ lqima, ha-t-ayen akka, ha-t-ayen akka, ha-t-ayen akka, ccɣel ssiwḍen-kem au point-nni bac ad kem-ẓren belli tzeɛfeḍ, belli tettruḍ, belli tennuɣnaḍ. C'est une fierté, c'est ccɣel rebḥen-kem. C'est un combat i rebḥen-t, ṣafi, fehmeḍ. Xaṭi, kemm ur sen-ttwali ara ta faiblesse. Qerḥen-kem, wellah ar ma tsusmeḍ ara d nṭerren kter. Ad s-inin ur tt-nḥuza ara. Wten-kem deg lbaṭel, ad terreḍ, ad sen-taseḍ ar uqadum-nsen. Ad s-inin wellah ma nezmir-as. Fehmeḍ, mbeɛd ad uɣalen ad kem-ttun, ad kem-haben, ad uɣalen ad kem-ttaggaden. Mi yella Tagi zik, tura ibeddel zzman. Tura, mi ara m-yexdem yiwen lmal, ad t-ypartaji. Umbeɛd netta ad kem-yettu. Mais widak ukud yetpartaji akkenni, wa yettak-it i wayeḍ, umbeɛd ad d-keččmen ɣur medden, ur kem-ssinen ara yakk, leɛmer kem-walan di ddunit-nsen, am inin kemm akka, kemm akka, kemmini akka, kemmini akka. Ayɣer? Axaṭer d ayen i slan anda nniḍen i yettɛawad. Écoute, est-ce que zeɛma win ay iwalin yiwet am kemm, udem am kemm, ad isel i lehdur i teqqareḍ kemm, annect akk n leqder, annect akk n lefhama, annect akk n tmussniwin akk i tesɛiḍ dans tous les domaines, ad yamen yiwet l'ignorante am tinna, i leɛnaya-m? Tettwaliḍ les commentaires neɣ ur tettwaliḍ ara? Écoute, les commentaires akk lhan-am. Les commentaires. Medden ur ttwalin ara lefhama, ur ttwalin les commentaires. Non, wellah walu, madame. Ama avec tous mes respects, sal. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Contraire, medden ttkuṛun belli ttmeyyizen ara. Nekkini mi ara d-ripundiɣ, ad difundiɣ ɣef iman-iw, a s-inin treggem lɣaci, am wagi ad d-iqqar tesɛiḍ lweqt, ula d netta yesɛa lweqt, ikcem-d ad iwali, ula d netta yestufa. Kemmini, tura kan ma kem-regmen mačči medden. Twalaḍ tigad i kem-iregmen. Ma kem-regment tigad-nni, ur bɣiɣ ara ad tt-id-adreɣ, ur tt-id-ttadreɣ ara, ma kem-regment tigad-nni, d tismin, iban d tismin, ur kem-ttiwḍent ara, ur kem-ssawaḍent ara, ur kem-ttelḥaqent ara. Ayɣer? Nitenti regment-iyi-d parce que d tismin. I widak, eh ben, puisque medden ẓran tismin, acuɣer i désabonnin? Ayɣer i rewlen si la radio Numidya? Acuɣer i ɛemden radio-agi teɣleq? Xaṭer nutenti mi d-kecment iwakken ad rẓent, d acu d-nnant? Nnant-d tixret-as i Sonia-agi, ur ttxelliṣet ara la radio-ines, Sonia tettarnaki Leqbayel, tettaker Leqbayel. Pourquoi les gens ur ruḥen ara ad xellṣen zkara deg-sen pour leur dire belli ad tt-nxelleṣ ass-a, wa nernu nxelleṣ azekka? Acuɣer? Au contraire, sebba ula ḥedd. Wid irkelli i ixellṣen nnan-d uɣal-d a Sonia, aya err-aɣ-d idrimen-nneɣ. Llan kra n medden kecmen-d ad abunin ar radio-agi, juste parce que tella Numidya Medium, tekkat lkarṭa dagi, teqqar-asen l'avenir-nsen. Usan-d abunin parce que tella Medium. Juste ruḥ Numidya, nnan-iyi-d err-aɣ-d idrimen-nneɣ. Twalaḍ? Ttruḥun-d medden ɣef les intérêts-nsen. Wagi d asteqsi ara m-fkeɣ. Acuɣer medden ur xellṣen ara la radio? Ayɣer i tebɛen tiqcicin-agi neɣ tiqjatin-agi-nni? Nekkini, personnellement, wellah ar j'essaye à chaque fois. 300 personnes i ḥwaǧeɣ. 300 n medden di l'étranger, mačči di tmurt. Lukan ad xellṣen wid yellan di l'étranger, ṣḥab tamurt ad slen baṭel. Ad sen-d-fkeɣ l'accès baṭel. Ttqellibeɣ 300 personnes ay iɛiwnen di lexlaṣ n les factures-agi. Ur d-ufiɣ ara nekkini. Au contraire, il a suffi. Truḥ teɣyult-nni ḥacam. Tenna-yasen Sonia tettaker Leqbayel, ruḥen yakk nnan-d bye bye, Sonia tettaker Leqbayel. Je suis obligée ad regmeɣ, obligée ad hedreɣ alamma uɣalen medden ttwalin-iyi d Sonia-nni n zik. Mačči Sonia n Facebook neɣ Sonia n 2021. Tu dois être forte. Tu dois être forte. Ẓriɣ a tarwiḥt acu d-thedreḍ, ẓriɣ acu ara tessufriḍ i kul. Kul mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ, qqareɣ-as lḥemdullah. Kul ma d-kkreɣ ṣṣbeḥ. Lḥemdullah ya Rebbi, bien sûr, bien sûr. Ur ẓriɣ ara melmi ara mmteɣ nekkini. Wallah. D'accord. Donc le temps presse, radio-agi ur tuli ara. Ah, la, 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 tarwiḥt, imeṭṭawen-im ɣlayit, akka teqqar jidda. A ferḥi iɛedda wass-a. Seg wayen akk i ɣen-yeḍran. A tarwiḥt, wellah lɛaḍim, imeṭṭawen-im ur nessirxis ara ɣef tiǧelt n tigad-nni, wellah. Wellah, nekkini, personnellement, j'essaye des vingtaines de fois pour accéder à la radio. C'est mon projet. À chaque fois, c'est merveilleux. Je suis au bout du tunnel, je vois le bout du tunnel. Atan ttwaliɣ iṭij-nni. Ad afeɣ iman-iw grarbeɣ, uɣaleɣ ɣer deffir. Pourquoi? Il est où le mal i xedmeɣ? Anda? Tu dois être forte. Xedmeɣ ccer i wakken ay d-yuɣal akkagi. Ya tarwiḥt. Rebbi yugi taqbaylit. Rebbi yugi taqbaylit. Xaṭi, non, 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 c'est pas ça. Xaṭi a tarwiḥt. Ay ɛemri, écoute ma chère Sonia. Rebbi, ma tḥasseḍ belli Rebbi, ma tḥasseḍ belli iḍlem-ikem. Mačči la xaṭer ikerh-ikem. Xaṭi, ad kem-d-ijerreb. Ala, mačči, non, non, yeɣliḍ. Bac ad kem-ijerreb f ṣṣber, ad kem-ijerreb f liman-nnem, ad kem-ijerreb ma ṣṣeḥ ad teṭṭfeḍ, tu tiens le coup neɣ ala. Aṭas ay ṣebreɣ, aṭas ay ṣebreɣ. Akka, neṣber. Ur ka twaliḍ ayen i yettɛeddin ɣef tuyat-iw, ayen i refdeɣ. Nekkni mačči d zzwaǧ i nebɣa, tura kan zzwaǧ briɣ-as. Ya weltma, ka teẓreḍ acu yeḍran deg zzwaǧ. Aṭas i ṣebreɣ, tura ɛyiɣ, bɣiɣ ad mmteɣ. Voilà d acu ad d-iniɣ nekkini. Bɛid ccer, imi yesseɣzef Rebbi deg leɛmer-im, ama tferḥeḍ s warraw-im, arama tferḥeḍ s la radio-agi-nnem, ma nefreḥ yis uma d nekkni, parce que vous êtes tura membre de la famille. Nekkini ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ bla ma walaɣ Sonia Ayt Ḥmed. Ah, yadra, acu les surprises i ɛend-tewwi ass-a, acu les astuces i ɛend-tini-d ass-a, acu ɛend-tefk-d ass-agi d ajdid. Wellah ya weltma, vous êtes tura membre de la famille. Asma ur m-ttḥesseɣ ara, ça veut dire ya ffɣeɣ, ya helkeɣ, ya ulac la connexion. Ur terri ara tmara m-d-iniɣ annect pour jeter des fleurs neɣ acu. Non, xaṭi. Wagi d ddwa n Leqbayel neɣ d iḥeckulen? Les astuces i m-d-iniɣ acu d tid iḥeckulen? Ssel, ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yefka-yam-d paracétamol, iqerḥ-ikem kan uqerruy-im, ciṭ uqerruy-im. Truḥeḍ ɣer ufermasyen bla ṭṭbib, tewwiḍ-d paracétamol, teswiḍ-t, yekkes-am uqerru-m. D aḥeckul? Tqerḥ-ikem tɛebbuḍt-im, truḥeḍ tṣebbeḍ-d ciṭ n umezzir, teswiḍ. Umbeɛd tekkes-am uqraḥ-nni n tɛebbuḍt-im. D aḥeckul? Ce sont des astuces de grand-mère. Zik-nni, tellement ulac la connexion, yak ulac les radios, ulac les télévisions, ulac les téléphones, ttafent akk timɣarin amek ara zedhunt, ya d les jeunes, ya d tullas, ya amek ad sɛeddint lweqt s wannect-a. Deg-s kima iqulu d les astuces, c'est vrai kayen menha, c'est vrai kayen, yella wanda, ur d-qqareɣ ara ɣelṭen, yella wanda ccɣel deg-s ciṭṭaḥ lemḍerra. Ayɣer? Lxaṭer llan mi d-yaf lmalayek, yefka-d Iblis. Yella deg lǧennet. Ma d, ay, d rrizu, rrizu yettruḥun. Am d-qqareɣ Rebbi sebḥanu. Allô? Selɣem, sliɣem, yefka-d lmalaykat akked Iblis. Sonia, ma chère. Nɛam, am d-selleɣ. Am d-qqareɣ, wigi deg les astuces-agi de grand-mère. Llant leḥwayeǧ, c'est vrai, kima yeqqulu, bac akken, tu dois être un génie bac ad tafeḍ des telles astuces. Yak. Umbeɛd llan lɛibad, ce sont des diables. Nihni i yessexdamen lḥaǧa-nni pour faire du mal aux autres. Lemmer akka tura, llant tiḥcicin, ad tesweḍ, ad teḥluḍ. Mais llant les teḥcicin. Anɛam. Allô? Allô, allô, allô. Ur d-selleɣ ara, iruḥ ṣṣut-im. Weltma-tneɣ Farida, ssarameɣ ad d-tuɣal ɣer ɣur-neɣ. Voilà. Ǧilu Ṣfayḥi, yegzem usiwel-ik, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Akkagi. Azul a gma. Azul fell-am, ça va? Tiliḍ, ça va, i keččini? Ça va, très bien, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Ah, vraiment, i kečč, bac ad d-hedreḍ? Kini, la, walaɣ-kem kan ad tettruḍ, nniɣ-as yeɛǧib-iyi lḥal mi ad tettruḍ. Ur zmireɣ ara, Allah ɣaleb, ma d-mmektiɣ ddunit-iw, ma d-mmektiɣ temẓi-w, iseggasen-nni ḍeggreɣ f ṛṛadyu-yagi-nni, akken ad d-ssiwḍeɣ taqbaylit ar Marikan, ar taggara ɣliɣ, rẓan-iyi, u ad d-rnun rregmat sufella, mačči kan imeṭṭawen ara ttruɣ. Ɣaḍ-iyi, ɣaḍ-iyi leɛtab-iw, ɣaḍ-iyi kullec. Ma k-d-yini yiwen mazal ddunit, mazal teɣzi leɛmer, kečč teẓriḍ iman-ik thelkeḍ, ur teẓriḍ ara acḥal i k-d-mazal di ddunit-agi, anda yella usirem i d-mazal? Asirem yeqqar-it aqcic amecṭuḥ, win i ibedden f iḍarren-is, mačči win i iheggan lekfen-is. Ṣṣeḥ, mais toujours, ilaq ara lɛibad-nni ad netɛandeḍ. Toujours xdem ayen yellan ar zdat. Toujours lkuraj, lkuraj, lkuraj. Lkuraj, s lkuraj i neṭṭef, nufa abrid i tmara. Nufa, nufa lkuraj. Ma d wigad-agi reggmen akulli, ɣur-i wigad-agi mačči d lɛib. Anda ttwaliɣ surtout d Leqbayel-agi nneɣ i itetten gar-asen. Ma d Leqbayel ay ɛawnen. Acḥal ayagi yettabaɛen, ulac uɣilif? Ttwaliɣ-kem di YouTube, ttwaliɣ-kem di live, ttwaliɣ-kem. Acḥal iseggasen? D ajdid neɣ d aqdim? Tettabaɛeḍ-iyi acḥal aya neɣ ussan-agi kan? Waḥed useggas ayagi. Aseggas ayagi. D'accord. Aseggas ayagi xeddmeɣ lbaṭaṭa, lbanan, xeddmeɣ, ttmeslayeɣ-d ɣef tuzuft, ttmeslayeɣ-d ɣef des sujets neɣ isentlen interdits moins de 18 ans, ketbeɣ-t-id dagini. Kečč ɣer ɣur-k d lɛib ayen akka d-heddreɣ, d leḥram, diri-t. Donc, kul yiwen libre, ur cliɛeɣ ara. Ur tecliɛeḍ ara, mais yella wacu d-tḥefḍeḍ dagi, yella wayen i d-lemdeḍ, ayen i d-leqḍeḍ ur tessineḍ ara zik, neɣ ala? Oui. Tanemmirt. Kima walaɣ akka les lives nekk ttaɛǧaben-iyi, yesɛan lqima, yak, vraiment. Mačči n'importe quel. Ṣaḥḥit a gma, ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Ah, merci beaucoup. Merci keččini. Ṣaḥḥit Santuc, tanemmirt-ik ɣef usiwel. Merci beaucoup. Aya, bonne journée. Ruḥ di lehna, ṣaḥḥit ula d keččini. Tanemmirt a Sami. Ur ẓriɣ ara ma yella llan widak ara d-yernun. Donc, d acu ruḥeɣ ad awen-t-id-iniɣ, i wakken ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ur nettkemmil ara akka. Ad ɛiwdeɣ ad d-rreɣ weltma-tneɣ Fatiḥa. Sin akin. Allô, allô. Uɣaleɣ tikkelt. Anɛam a Fatiḥa. Je m'excuse. Je m'excuse toujours pour la mauvaise connexion. Tamurt-nneɣ akkagi, Allah ɣaleb, iqqen nebda nɛedda-d fell-as. Am d-iniɣ yiwen n wawal, yesɣuluf yizi ur ineqq. Lukan à chaque fois ad tettruḍ, laxaṭer tinna, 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 wallah, c'est une réussite pour elle. Tuɣ. Mačči f lǧal-is i ttruɣ, ala, ala. Ttruɣ mi i d-tenniḍ mazal asirem. D'accord. Mazal asirem, teẓriḍ. Mazal-iyi win i d-ilulen iḍelli. Mačči win yesɛan 23 n lehlak, xaṭi, xaṭi. Melmi ad tṣuni ssaɛa-ines. Wellah ar teɣzi, sel, teɣzi n leɛmer, teɣzi n leɛmer. Mačči f teɣzi n leɛmer, nekk ur teɣzi ara leɛmer-iw, aql-i nniɣ-am-t-id. Ad m-qqareɣ, nekk radyu-agi bɣiɣ ad tt-id-ǧǧeɣ tura, bac ma mmuteɣ ad tt-id-ǧǧeɣ deffir-iw, ad tkemmel. D'accord? Mačči d iṣurdiyen i ḥwaǧeɣ ad ten-ssumteɣ, ad ten-jemɛeɣ, ad ten-awiɣ yid-i s aẓekka-w. Rebbi yenna-yam: "إذا رزق أدهش". Tu crois belli lukan ad yebɣu ad yesbedd la radio-yagi, neɣ am yessiɣzef leɛmer, am yekkes lhemm-agi irkelli, tu crois belli yewɛer ɣef Sidi Rebbi? Il faut être croyant, xaṭi, ur ḥemmeq ara. Ur t-yexdim ara, non, arzaq ur ttskiddibeɣ ara. Rebbi yerzeq-iyi-d من أوسع الأبواب. Lḥemdullah. Yerzeq-iyi-d Rebbi. Lḥemdullah. Mais nekkini, qu'est-ce que j'ai fait avec rrezq-nni i d-yefka Rebbi? Fkiɣ-t i teqbaylit, ḍeggreɣ-t di Radio Numidia. Je l'ai pas investi, je ne l'ai pas, ur t-sxedmeɣ ara anda i ilaq ad yettwaxdem. Nekk iṣurdiyen i d-yefka Rebbi, fkiɣ-ten i teqbaylit. Tura aql-i ttsentireɣ, am akken yeqqar win, yenna-d: "Wet aqerru-m ar lḥiḍ, ruḥ ar radyu-nni i fi tṣerfeḍ, ad kem-tɛeggec." Yaxi teẓriḍ tamurt-nneɣ d tamurt itetten arraw-is. Rebbi yettjerrib arraw-is. Yaxi teẓriḍ tamurt. Rebbi yettjerrib. D ṣṣeḥ. Rebbi yefka-yi-d, ad ten-jemɛeɣ, ad stumneɣ yis-sen, ad stenfɛen yis-sen warraw-iw. Nekk ruḥeɣ fkiɣ-ten i teqbaylit. Mačči i teqbaylit, i teqbaylit. Écoute. Parce que lukan i ten-fkiɣ i teqbaylit, ad ten-afeɣ. Voilà. Yaxi Rebbi, kima yeqqul, muqel tura. Yenna-yi-d, ay aṭebbeg, mačči ḥaca kem. Mačči Rebbi kem-iḍelmen, d lɛibad. Rebbi, mačči d Rebbi kem-iḍelmen, d lɛibad a weltma. Yak. Eh ben, lḥemdullah. C'est ça. Ay wallah. C'est ça. Ad yehdu Rebbi. Aḥeqq Rebbi, il faut être, ẓriɣ belli mačči d liman i kem-ixuṣṣen, mačči d lefhama, mačči, mais bṣeḥ xaṭi. Ma nili akken dans une situation ur nezmer ara, kima iruḥ Rebbi, dayen belli Rebbi yettu-yaneɣ, yesmeḥ deg-neɣ. Xaṭi. Ur d-nniɣ ara akka, jamais nniɣ-d akka. Jamais nniɣ-d. D acu ay iferreǧ? D acu, d acu ay iferreǧ? Xaṭi. Tufreǧ, wallah, ay asma. Non. Aha, tufreǧ ma tesɛiḍ yiwen n waṭṭan, sin waṭṭanen, kul ass qqareɣ-as, aya, moi je suis croyante, sɛiɣ liman, tura Rebbi ad yi-yesseḥlu. Aql-i ssawḍeɣ ɣer 23. 23 maladies. Tufreǧ mnin? Kul ass ad d-yernu yiwen n waṭṭan d ajdid. Kul ass. Anda ara iferreǧ akkagi? C'est de pire en pire. Aɛemri-inu, tesɛiḍ akk annect n lehlakat, 23 maladies, aql-ikem tcebḥeḍ xir n xilla n lɛibad s ṣṣeḥḥa-nsen. Aql-ikem mazal tesɛiḍ leɛqel. Lexlax lhemm ldaxel, akka. Mi beṣṣeḥ, muqel, aql-ikem Rebbi kem-yecmit ara. Ya ɛemri, ẓriɣ, ẓriɣ. Aɛemri-inu, akka mazal Rebbi icebbeḥ-am udem-im, icebbeḥ-am Rebbi iles-im, icebbeḥ-am Rebbi leɛqel-im. Amin wiḍin sɛan ṣṣeḥḥa-nsen 1000%, ur swin walu. Tfehmeḍ? Ssneɣ yan akk les maladies-agi gar tes valeurs. Ur tenqiseḍ deg walu. Aql-ikem lḥemdullah Rebbi ay yettfeǧǧiǧ wudem-im xir n tigad iṣeḥḥan. Lḥemdullah, leɛqel-im, nniɣ-am tabalizt-iw thegga. Leɛqel-im akka qqaren s taɛrabt يوزن بلد. Lḥemdullah ya Rebbi. Acu? C'est vrai, ad tɛassam acebbub-iw, ad tɛassam aqemmuc-iw. Ur ẓrin ara belli nekk le fait que aql-i beddeɣ, aql-i ça va, fi ṛeḥmet Rebbi. Lḥemdullah. Akken asent-tenna jidda, xas akka ur d-ilint tinzarin, wallah ma wwiḍent, yewwiḍ-itt yiwen. Hat acu yellan. Mačči wigad i k-yettɛassan, wigad i k-iɛussen tinzarin, timeẓẓuɣin, ticcarin, irkelli, d lɛibad, est-ce que tu les considères d lɛibad? Ur sen-ḥesseɣ i wigad-agi. Justement, nniɣ-d ttrebga. Nekkini, ma d-ass-a, lemmer iḍelli, wellah ar am-tt-id-ḥkuɣ, taki iɣaḍ-iyi lḥal. Usan-d warraw n watmaten-iw, nsan-d akka ɣur-i d nnayer akikat, umbeɛd ad ihder mmi-s n gma. Fatiḥa-nneɣ, ku twaliḍ, tacixet-nneɣ, isem-is ziɣ-mani txeddem d lisseur, isusi tettili si ccɛer-is, si cwar. Susmeɣ kan. Wellah ar terra-d zerqun, mačči rouge et jaune. Terra-d zerqun, wellah ma yecbiḥ akk fell-as. Dɣa susmeɣ kan. Wellah ar telsa-d isebbaḍen ur rin ara ɣef userwal-nni. Susmeɣ kan. Neɣ tura keččini nceggeɛ-ik akken ad d-teɣreḍ, ad d-tawiḍ tamussni, acu k-teqqareḍ, acu k-tettkunsiyiḍ, acu k-tettwariḍ, acu k-teslemdeḍ, neɣ ad tɛasseḍ-tt tagi kat, acu telsa, acu tmakiya, acu akken, neɣ kečči d argaz. Neɣ nekkni arrac, nekkni ɣur-neɣ seg tḥeqmaḍt, on le considère d argaz. Ceggɛeɣ-k akken ay d-teɣreḍ, neɣ bac i tɛasseḍ tacixet acu telsa, neɣ mi tbedd, neɣ xaṭi. Mačči anɛam. Akken ad twaliḍ. Ayɣer? Axaṭer akkagi am tella. Akkagi d-rebban. Ala xaṭi, xaṭi. Voilà. Ala, ɛewqeɣ irkelli fell-as, nniɣ-as non, nniɣ-as nekkni ur nesɛi ara arrac imecṭuḥen, nniɣ-as nekkni arrac ma d ilin deg tqemmaḍt d argaz direct, ur nesɛi ara imecṭuḥen ad t-id-nṛebbi. Nniɣ-as keččini tura akka, acu n tmussni ara d-tawiḍ tura akka? Yernu c'est un très bon élève. Nniɣ-as keččini à ton niveau tenniḍ-d akka tɛusseḍ tacixet asebbaḍ-is, lmakiyaj-is, ccɛer-is, akka wakka. Nniɣ-as kečči ṣafi asmi ad tawḍeḍ adolescent, acu ara txedmeḍ? Ad tesrewteḍ akk ddunit. Nniɣ-as mačči akka. Nniɣ-as wellah, en plus de ça, ad ɛawdeɣ ad k-sleɣ thedreḍ-d ɣef yiwen acu yelsa, neɣ amek yexdem, neɣ acu, nniɣ-as teẓriḍ, tuɣaleɣ ar d nanna-k tiḥankin, ad uɣaleɣ d taɛdawt-ik. Nniɣ-as ma ceggɛeɣ akka likul akken ad tetturebbiḍ, mačči akken ay d-tuɣaleḍ sauvage. Yenna-k, ih, wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. Umbeɛd, il m'a demandé des excuses. Nniɣ-as, ma mi k-ceggɛeɣ, ih, mala likul. Ad nessexṣar akk annect-a bac akken ay d-tuɣaleḍ acu telsa, acu tbedd, acu teqqim. Hata, ilaq ad tesneɛteḍ i memmi-k ma ad yeɣleḍ, neɣ yelli-k, neɣ wi qrib-ik, win tḥemmleḍ, mačči kan win, nekkni ma zik, baba t-yerḥem Rebbi, ma ileḥḥu, lǧiban-is daymen ččuren d lḥelwa, chewing-gum, kawkaw. Voilà, ileḥḥu, win i d-imugar d amecṭuḥ, ad s-yefk taḥelwat, tacwingut, tayaka, tayaka. Umbeɛd nekkini refdeɣ ṭṭbiɛa-nni, nniɣ-as wellah ad tt-kemmleɣ ṭṭbiɛa-yaki, telha mliḥ mliḥ. Asma d ṣṣadaqa ɣef baba t-yerḥem Rebbi, c'est un bon geste, ḥemmleɣ-t mliḥ mliḥ. Umbeɛd dɣa imiren, uɣaleɣ, yiwwas uliɣ deg ufurgun, tewwi-d yiwet memmi-s ay yettru. Ay yettru, iban-d laẓ i yelluẓ. Xemmeɣ akka arma nekk ṣṣak-inu, fkiɣ-as snat n tḥelwatin neɣ ma tlata, rriɣ-as-tent deg ufus. Teggul deg-s, tenna-yas akka ad teččeḍ. Acu s-tenna i tin i yeqqimen zdat-s, tenna-yas anda teẓriḍ acu s-terra? Acu sen-terra zdaxel? Tiḥelwatin-nni. Nniɣ-as Allah yesṭer-n, Allah yeǧǧina, nniɣ-as tḥeṛmem fell-aneɣ ula bac ad nṣeddeq taḥelwat i ṣṣebyan. Tḥeṛmem fell-aneɣ ula bac ad nṣeddeq, ad nceggeɛ ciṭ n laǧer i baba-tneɣ i yellan deg uẓekka, ad t-yerḥem Rebbi. Nniɣ-as tqeḍɛem f ṛṛeḥma, f leɛmer-nwen, u fell-aneɣ. Ayɣer akka? Acu as-d-xedmeɣ tura i memmi-m yerḥem baba-k, anda kem-ssneɣ, anda i tessneḍ? Ṣṣebyan ay yettru, ad t-id-susmeɣ, point final. Aha, tura même dagi di Marikan, akkagi i xeddmen, ur ttakeḍ ara taḥlawat i uqcic alamma testeqsaḍ imawlan-is. Ayɣer? Xaṭer xeddmen tisegnatin di leḥlawat, xeddmen ssem di leḥlawat, xeddmen le poison, xeddmen la drogue, ufan-d l'amgilat daxel ccikula. Donc, c'est ça. Ih, tura ibeddel zzman, mačči am zik. Ah non, c'est pas par rapport à ça. Ad yili yiwen ur yesɛi ara dderya, ad yasem deg-m d warraw-im, ad ten-yerhej. C'est beaucoup plus. Dagi ar ɣur-neɣ, nekkni mačči am Marikan, dagi ar ɣur-neɣ d ccek n iḥeckulen-nni. Ur nuɣal d ami d awalen iḥeckulen i d-qqaren akken deg les commentaires. Ayɣer? Wellah am d-ḥkuɣ tagi, kat ar ass-agi mazal-itt deg uqerruy-inu. Yemma ad tt-yerḥem Rebbi, tesɛa arraw-is, arrac, nesɛa xilla, Allah ibarek. Yak. Tesɛa kan snat n tullas, nesɛa, Allah ibarek, arrac xilla. Sɛiɣ kan yiwet n weltma, nekk i weltma kan i d tullas. Iba asmi tella tesɛa sebɛa warrac, tusa-d yiwet n tmeṭṭut, wellah ar d'ailleurs beqquɣ daymen ad d-seqsiɣ, seqsaɣ ma tilawin timɣarin akka, j'ai pas eu de réponse ay iqenɛen. Ismi tesɛa yemma sebɛa warrac, tusa-d yiwet deg uzal. Azal qayli tesṭebṭeb-d. Yeldi-yas gma, yiwen n watmaten-iw, tawwurt. Tefka-yas-d sebɛa n teqrisin d timecṭuḥin. Tenna-k yemma ad tt-yerḥem Rebbi, annect n 100 duru. Tenna-k nekkni nefreḥ, ččan-tent warrac-nneɣ mkul yiwen s yiwet. Arrac-nneɣ irkelli, ar ass ar azekka, ur xdimen msakit lxedma imeɛnen. ur sɛin zzher deg zzwaǧ, ur nesɛi zzher, ur tesɛiḍ axxam-nneɣ, ulac axxam iḥeznen deg ddunit am nekkni. D'ailleurs nekkini, ami iɛedda 40 sna i zewǧeɣ, ami wwḍeɣ 40 sna swaswa i zewǧeɣ, mi zewǧeɣ même pas aseggas briɣ-t. Ur telli ssebba. Ukan tewɛuḍ aseggas-agi ɛaceɣ deg uxxam-agi medden, ɛaceɣ deg-s, akken qqaren s taɛrabt, ɛaceɣ أعوام في عام. Ɛam, ih. Mais teẓriḍ, lukan i tcucfeḍ s zzit uzemmur akked lmelḥ, am akken i d-nniɣ iḍelli, mi tzewǧeḍ, tili ur tberruḍ ara. Xdem-it tura, am d-ifk Rebbi nekkni, ma tɛiwed. Mazal nṣib iɛedda ɣer 40 sna tura, dayen ur ḥwaǧeɣ ara. Nekkni, yemma ad tt-yerḥem Rebbi, lmelḥ-nni ttṣebbiɛent akken temɣarin ur tessin ara. As-yini, zeɛma, ma zik xali t-yerḥem Rebbi, yettɛeddi daymen ar ɣur-neɣ. Ma d-ifak tesɛa arraw-is daymen, nekkni nesɛa ṣṣebyan, as-yini, zeɛma, mi k-yettru sebɛa s lmelḥ-ana. Ana sebɛa s lmelḥ, as-yini, a gma, wellah ma ssineɣ ad sebɛeɣ lmelḥ. Ini-as, ad kem-yehdu Rebbi, sebɛa tikkal à gauche, sebɛa tikkal à droite, dayen. Ad nettaḍsa. Ayba. Yemma ad tt-yerḥem Rebbi telha kan deg ttṛebya deg-neɣ meskint n warrac akka wakka, u yernu axxam-nneɣ nekkni ccɣel n ssuq. Xwalati irkel arraw-nsent akk ar ɣur-neɣ yetturebban. Axxam-nneɣ dayem yeččur, Allah ibarek. Ccɣel yemma tesɛi ara même pas lweqt bac ad tetɛellem, walu kan d asebbeɛ-nni n lmelḥ. Umbeɛd nekkini ṭṭfreɣ-tt akkenni. Mi sebbeɣ imensi, acu ara d-rnuɣ imekli? Mi sebbeɣ imekli, acu akken ad sebbeɣ azekka? Mi kan teqqar tǧaret-nneɣ. Mi fudeɣ ad sweɣ. Mi fudeɣ ad sweɣ. Mi lluẓeɣ ad ččeɣ, mi nudmeɣ ad ṭṭseɣ. Ha-tt-a lḥayat-inu amek i truḥ, aql-i ɛeddaɣ 40. Ncallah mazal lxir. Sfillet i lxir ad d-yas lxir. Ncallah ad d-yas nnṣib-im aseggas-agi. Ncallah. Ma tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ ad tzewǧeḍ, ncallah. Ulac uɣilif ad kem-nessemlil. Mar l'étranger, tikkelt-agi ad cerḍeɣ. Mar l'étranger, aql-i wejdeɣ. Ur ttawiɣ ḥetta wali yid-i. Akka i qqarent tura. Anɛam. Zik-nni ṭṭalabent argaz n leḥlal, argaz d adli d argaz. Wigi tura akka xaṭi, ar l'étranger, safi bɣant l'étranger plus que argaz-nni. D aya, winna, bɣant l'étranger, ur bɣint ara. Awa, xaṭi. Non, non, argaz nekkini i uɣiɣ, même pas aseggas, c'est un marié divorcé, yesɛa tlata n tullas, ukan twaliḍ acu xedmen deg-i, même pas aseggas i ɛaceɣ yid-sen. Jamais, jamais, je m'attendais jamais belli llan lɛibad méchants à ce point. Ismi, d'ailleurs, d tarewla i d-rewleɣ sɣur-sen. D tarewla, wellah ar refdeɣ qqnent wallen, wellah yesṭer, ma rewleɣ. Ncallah. Teẓriḍ, ma tebɣiḍ, yiwwas ad nexdem. Ncallah, teɣzi leɛmer-im. Irkelli ɣef wannect-a, tura ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lbanan di la page n Sonia Ayt Ḥmed, xaṭer aṭas i d-iregmen dagi di Radio Numidya, i d-qqaren n'importe quoi. Ad nettraǧu, nettraǧu. Mačči d rradyu, puisque les rituels d les astuces mačči d rradyu, ad ruḥeɣ ad ten-id-xedmeɣ di Sonia Ayt Ḥmed. Les rituels, les rituels. Les rituels. Voilà. Ad ruḥeɣ ad semmiɣ i la page. Les rituels s taɛrabt, isem-is qanun lǧadb. La isem-is qanun lǧadb. Ad ruḥen ad ɣren, ad testeqsen. Qanun lǧadb, neɣ qanun lǧadibiya, c'est la loi d'attraction. Qanun lǧadb. D la loi d'attraction. D'attraction, lǧadb irkelli d annect-a. D annect-a irkelli. Donc, kayna, kayna menha si zik. S lbanan. Amek ad tjemɛeḍ argaz-im s lbanan? Ad twalim tabanant-agi déjà. Ad d-ḥkuɣ kan taki. Ad d-ḥkuɣ kan lḥaǧa. Timɣarin n zik-nni kat qqarent, irkelli zik sɛant irgazen-nsent, wa iɣerreb, wa icerreq, wa akka. La plupart ruḥen akk d imenjlan msakit, ɛacen akk deg lɣerba, twalaḍ. Anti d-ǧǧan akken d tilmeẓyin, u dderya ur d-seɛɛunt ara, ma sɛant-d yiwen ad qqiment kan akkenni, ur zhint s zzwaǧ-nni, ur zhint s wergaz-nni, ur zhint s zzin-nni, s lferḥ. Twalaḍ amek tameṭṭut ma tt-id-yeǧǧ, tislit, tislatin ǧǧant-tent-id yergazen-nsent, ruḥent ar Fransa. Ttɣiman s wacḥal akken ad d-uɣalen. Akka d ma nhedder akka tura akka tik tlawin, qqarent-d xdem akka lhebbala, dɣa akka, xmas akka s ukeskas, siwel-as ukeskas ad d-yas, akka wakka. Ce sont des choses bêtes. Mi xaṭi, tura akka mi neɣra, mi nḥewwes nefhem, c'est la loi d'attraction. Ttɛawadent-d temɣarin, teqqar wellah ar nekkini cewwreɣ-as yusa-d, wellah ar nekkini deg wass n tziri luɛaɣ-as yusa-d, wellah ar nekkini siwleɣ-as deg ukeskas yusa-d. Tura tessiwleḍ s tilifun, s lkamira. Wakk ur d-yettas ara, ma yeǧǧic. S lbanan. Tanemmirt-im aṭas, aṭas a Fatiḥa. Tura tout de suite. Ṣaḥit. Merci infiniment. Aql-ikem membre de la famille. Aql-aneɣ ad nettraǧu s ccuq. Oui, aql-aneɣ ad nettraǧu s ccuq. Rebbi ad kem-iɛin, aql-iyi kudem. Au moins nekk, ça me fait plaisir à chaque fois, chaque moment. Bye bye. Thella deg yiman-im, ɣlayit imeṭṭawen-iw. Balak ad nɛawed ad nwali imeṭṭawen-im di leɛnaya. Bye bye, sahel Rebbi. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ar tufat. Ula d kenwi ad awen-iniɣ, nwen, tanemmirt imi d-teddam yid-i. Nemsefham sya tasawet tidwilin n Radio Numidya, yakk ayen yeɛnan la radio, ad s-d-teslem dagi. Ayen yeɛnan iḥeckulen, puisque akkagi tebɣam ad sen-tessiwlem, siwlet-asen Sonia m iḥeckulen. D'ailleurs, ad uɣalen ad d-ttɛeddin di la page n Sonia Ayt Ḥmed. Wad waliɣ. Tebɣam ad hedreɣ ɣef tuzuft di Radio Numidya? Y a pas de souci. Tebɣam ad ruḥeɣ ad xedmeɣ une page, ad semmiɣ interdit moins de 18 ans. Ad xedmeɣ tidwilin-inu n tuzuft dinna, y a pas de souci. Attan tegra-d ɣer ɣur-wen, arut-iyi-d di les commentaires, sya ar tout de suite. Ad uɣaleɣ ɣur-wen ar deqqal, acuɣer? Awakken ad ruḥeɣ ad heggiɣ iman-iw, ad d-awiɣ aman, ad d-awiɣ yakk ayen i ḥwaǧeɣ i lbanan-agi. Tilawin yesɛan irgazen-nsent ttḥerriken aṭas, ttemwiwilen aṭas, tabaɛent tiqcicin berra, tabaɛent tin yebɣan ad teqqen argaz-is, ad truḥ ad d-tawi tabanant, u ad d-tuɣal. Atah, zik-nni ticewwafin qqaren, ma iruḥ yiwen ɣer tcewwaft, neɣ ad truḥ yiwet ɣer tcewwaft, ad s-tini awi-yi-d lbanan, awi-yi-d tteffaḥ, awi-yi-d akka. Mačči i nettat i wakken ad ten-tečč. I kunemti i wakken ad tdawimt. Ok? Ar tout de suite, ar tout de suite, ar ticki.